le nganga whaaloalo, ia ma le nganga vivia e fo e le tua. A wā o wana whainga mātalasi lo nā lofa ua tū noa pēa mō lo soifua a o so mātou ola. Le ne iaua o tātou whetapa iai I o na mātango fie winga ese. Manuia whaasoa mai mō lau fōlaunga a o sa mātou whainga malanga fōi nei aso. Ia, mā lōra soifua manuia. Mā wātu fōi whina ngalo nisi e peo na sāu noa le sunga ia seti lafo. Ia, ua whapena manatu. Ina ua toi whewaa ai ua e sila mai. Le ua umata mata atu seti ma le paia o Samoa o mafuta mai. O anga le leia ma mea lo whane atua. Ia, a whaisa o tātou tau mate pesa whapei le soifua ma le ola. A o tātou iai whiau mga ruenga I le ngata o le nā vai aso ua mawai atu. Hale amatanga whai o le nei vai aso. Le la ua tali whaali le atua soifua manuia e le paia o le tātou a inga I lunga o le si ufonga le taia whaumala na Polokalame. Ia masa mātawina fōi la e whina ngalo e peona whaalia. Sa unoa ia le sunga ia seti. Ia, masalo a ua utou sila fia fōi nai fuafuanga sa mafua I ona to e sea malo tātou wa lesi whaasalalau I nai vai aso mawai atu. Ia whaafitai a waile ngata o si o ainga e pei ona o masani ai. Ia o si o ainga fōi I le si ufufonga o le taia fōu. Ia le whai ae mata atu ma. Ia le awa a mai manatu e file mua I fōi ma mawhanawhana le langona. E le isa utou tāpua ia fōi lo whianga iai ma whainga malanga o no whana melawe o ai. Ia malo le tāpua I ma le tali mau le lei atu I lo tātou ainga le si ufufonga le taia fōu seti. Ia malo tō pa ia. I le soifua manuia I le ne yaso. Ai, whaisa tātou lotu. Ia tātou wanga I tātou Polokalame. A wale ne yaso ma le tātou mafutanga. Se vi inga lao le atua. Ia tātou te amatai. Tātou tāpo I atu I le tua. That's all.
fo ma te talo I le tua. Le li e lo mātua tua ma manai. Whalatalate lawa le mi ngau I la ua fio. Se o mātou vivi I pea. Se I suni, se I sufi, ma sula lo ua lofa le li e ma lou ma malu sili ese. Awa le au noa le folaunga lau whanau I le nei aso mani puapunga. O ala o fiso ta inga, o ala o whaasala launga ua fausia I awala tele mamave. Ua mātou mafuta ai I tūlangi ese umawhai o nā o whanga poto I le nivaenga o le aso. E ala I se tautua, ma leo foi nātou o mātou ola le li e au auna e le ngata o utangata. Ao se au nanga lava lea mo oe lo mātou tama. Le nei o mātou moli mawina lo le tu la fo ino I mātou. Awa e whaamalia ina pea o mātou mana o le li ie. Ua mali lie I la le tino I lautou singa. Ua e utofia foe o mātou langona a o iai foe fevesia inga o le soifuanga nei. I taimi mātou te whanua noa ai. I taimi mātou te le mautonu ai. E le ngata I lea. O taimi e tau au ina mate ai le la mepa o lo mātou whatutua. Ai le ngata I lea tau singa le li e o lai o mātou wanganga. Ai whaaftai le li e wai le whaasafua I Setu se tasi lo alofa. Manuia I mātou umale li e le whenga iai ma au mai le amatanga o le nei aso. Whaaftai ona o langona ese mātou te langona ina. Whaaftai ona o tala ese mātou te whaalongo ma o mātou whaitawina. E ala I so ta inga lava I so se mawhai e le tangata o na tālai se sifo o saute o mātou. E ala ini mata upu e langalanga ai o mātou langona mamanatu. Mātou te saili ai pea le li e, le alofa o lau fio I totono o ia mea o lo mātou ola. Ai whaaftai au ai mātou te toa lama le atua I le alofa o lau fio. Ma o mātou vivi ai I a te oe le au noa. Mātou whaaftai le li e, o na o pule whaasoifua, ua whesila whai le manuia. Mātou whaaftai le li e, o na o loua nganga pa ia. O le Suasua ni sili lea mo I mātou. Whaatonu folau e whaatonu wala. A o whengai ai pea I mātou ma whita o le lalolangi nei. E le ngata I leo Iesu Keriso lo walo le li e. O le sootanga lea a la ua fio mo le tangata ina e sa ili mai ai. Ona o le alofa muti vale whata maa o la ua fio. Ina I awana I whano I mātou. Iesu Keriso malona maliu, malona toi tū mainu malo mai. Vi ia la ua fio. Whaaftai. Mole anua noa I le tua. O vāo mea e ala e ao na o mātou whaafetai ai I la ua fio malo le tu la fo ino I mātou. Ia, mautua tu ia I la ua fio. O wāo nā o e lava e au vi inga mamalu. Ia, mātou te avatu ai le whaamanu ma le whaaletanga I a te oe. A ala mātou māwhutanga o na au nanga o mata upu o mātou fua ma whawhatu ina le li e. Mātou te sanga mawhau atili ai pēa I au mea lofa mo I mātou. Ia lofa maia oe le atua. Maia foa I mai au mea whainga luenga o le toa malie ma le file mui o mātou langona taito tasi. A oso wha ia I mātou e le li o le lelolangi e iana wha oso songa e masani ai I mātou. Ta pena e la ua fio so mātou manatu le li e. E mawhai ai o na tutu maupea I mātou I le file mu e te whinangalo ai. Mawai pea I mātou le loto maulalo.
ina ia mawhai ai o no mātou manu malo ia to tu ngā mawhao sosonga. Ma futaina e la ua fio e ala I lo nganga whamawhanawhana I la tau o lo no tia I fina ngalo whano noa ona o le sāua pea o le maliu mareoti wa ave se ai e pele ma mai ma futanga le tua whamole mole. Se ia e whamawhanawhana ina ma whamaise I la tau. Ma I mātou foi. Ina ua o mātou tau I le onga o le whano noa ona o mātou o o mātou ainga e pele ia I mātou. Ua o mātou mala I le soifuanga ma le ola nei. Whamole mole le tamai. Iai le nganga whamawhanawhana o lau fio. Whianga iai peo I mātou ma whaamai I nei aso. Whaaloto tele mai I mātou le li. Ina ia aua nei malue la mātou whaatuatua atu I lau fio. E au lava ona o mātou sta ia tūla fono e saunga le muai. Ia e atangi ai lo mātou whaatuatua I lau fio e pui ai mea mātou te mawhati ai. Mafuta mai ma whaatasi mai oe lea li ia I la mātou mawhtanga I le nei aso. Se iai umea I le vi inga o lau fio I lou le tūla fo ino I mātou. Mangalo I mātou I mea ua vai ma le wai. I le toto tāua o lo wala pele o Yesu Keriso le li I malu mātou whaola. Wala atu ai la mātou te talo. Amen. O le vi inga o le tua, ia, o le nā ua te ailangi, la tātou whaapolo, ma la tātou whaasani ala I sa tātou whainga lotu pupu, ia tātou te mafutai, amataina ai, ma la tātou mafutanga I le ni Afiafi. Ai o le nganga whaaloalo le unanga o si whonga le tāu whau mātou te wha whailoa I ma wha tālofa atua I loto pa ia ma loto ma malu, tālofa lava. Malo le soifua Manuia, malo le pale, malo le tauatai, whaiva foi sa whenga iai, ma loto pa ia ma loto ma malu I le nei aso. Ia, o pa ia lae, o lo tātou atunu o I lona tā whatoru te tele, mātou te wha whailoa I atuai, a matatu ia I le tu vai o le tala lelei I le ainga sa le vi so se fata fai taulanga lava. Fatalofa atua I autou susunga o tama whaasau o le langi. Whawhengainga taulangi o loo whaafale le malu ma whaatuna pā ulia I te tono o whioanga o no Yesu Keriso malana tala lelei. Ma lo le soifua Manuia. Ma lo le tauatai foi. Te atu I le aso ananafi ma tala atu ananafi. Le whaatinoina o loutou whaivalea no ai ni manu whalenganga I le atua ina ia alofangia le Fofogaina Samoa ma ona tangata taape ai I le lalolangi nei. Talofa lava. Ia, tauia ina ia sisila ne pea ma sisila ifo le atua I loutou fita ia ma ia wha au penga ina pea lautou whaatautainga ma lautou whaatamasoali inga I whaiva o le tala lelei e pa ia atili ai le lautou upu fola ina ia sao whanga I le malo le langi a nganga o lo tātou atunu. Ia e whaatalofa atu ai maua fo'i e utou whaletua. Ia le whautua lelei ta mau a inga I so Setu. Ia wala fo'i le tautuina o le ngā luenga le tua. Talofa lava. Pa ia o lo tātou atunu mai se sae se io I se sifo. Ia, mātou te whawhailoa I atuai I outou mamalu ma outou pa ia le awhiwhio ai o tama ma ainga. O ainga fo I matama. O le usonga atu mua mapule o I tu au ma la taua. Ainga I le tai I ma le to'o le fua talofa lava. So poloa sa mātou whawhailoa I awa sae. Ia o le moto salaia I le awhiwhio ai o sua ma le vai whanua e te nane foi o le lautelenga o le paia o le nai tulangi ia
sa ole masale au mua, ma le launiu na sae lua, pa ia la vai tausi tamatua, ia awa fo ilo to whenga iai, ma le whalenga fulua te nane o le nofa maupu. Ia, e le ngata i leo, le wha whailoa i ma le wha talofa atu, i le fio le la au nā mutasi, o li o whatui e te nane fo ilo wa to upu ia te oile manua tele. Ia wha talofa atu i le ngang wha alo le si ufongo le tae fau, i le amataina o lana tautua i le ni aso. Pa ia wha le malo le soifo Manuia, malo le tautua atunu, talofa lava. Sa ma whaingata o lau tau whatau tainga, ia te o te ia malo na lua o lo tātua atunu, i lingi ane le tua o na Manuia, e tonu ai, ma folau ai, ia i langa tonu lau tau sa folau, a wā lo tātua atunu uma o na whainga malo, e whatalofa atua i le ngang whaaloalo tāwhalava. Ia lenga te leo ma tua tausi o lo tātua atunu, ua whaalangi i nei ona po o tau o lau wāo sina, lo tau whaiva te talo, Manuia ai a inga ma le ta ape a wā, whe au mga luenga e pe ona masani ai. Wo ma paanga, ale si ufonga na tae fau, o mafta mai, whaatalo whātu i le nganga whaaloalo, e pei foi o nau tau whaafeilo i mai, ia i le nei au nanga alo mai, au tau au na e pe ona masani ai, o so e foina ma le whianga le whaatonu o lo tae le soa i le nei au nanga le sunga i la wa o ia tu le epa sua whaafte sua. Talofa lava. Polokalame masani, a le Afiafi, A Le Fai'oa, ia walo tau pa ia i le nei aso, ia ai, si vavai foi i le nei Taimi na ua whaminu te aile i tūlai lima, ia i se tātou pese, ta ina whaaptoa mo o tau oe ua mawhai o na mafta mai i le nei vaenga a mata o le tautua a le si ufonga le tae fau, simat whafonga. Sa whaapeo na punitia lela Puaoa o le langi o le timu fo i ele muta O filo na moenga tō whai malo i mata Au tilo solo e le taua i lona loto Le uso e sauia, le vainu lea e te tau mawhaina Mapu mai le paolo, le whaamalu lea ua e laina I whaamali eina, pau se mea ua o mawaina Whaalango mai I lo utau au e te mapua La moda le fia ai Se fulu se ne se I whaalavai Po ole ato whangu Pela vai se papa mafu Amu ia la salo Mo file mulo na masalo salo Se ia lo whamai Olo uola wale mawhai Le uso e tauia Le vainu lea e te tau mawhaina I mapu mai le whaolo Le whaamaru lea ua e laina Ia whaamari eina O pau se mea ua o mawaina I whaalango mai I lo utau au e te mapua Alofi vai mawhia So o ai le taulanga o apia E la foa ina O ia o se tasi e le alufaina E masa e sai O lava e le taina Puno masavali Le se upu e fai mai Le
lo utau au e te mapuai. Le uso e sauia, le vainu lea e te tau mawhaina, I maku mai le paolo, le whaamalu lea ua e laina, ia whaamali e ina, ua pau o se mea ua o mawaina. I whaalango lango mai, I lo utau au e te mapua. Le uso e sauia, le vainu lea e te tau mawhaina, I maku mai le paolo, le whaamalu lea ua e laina, ia whaamali e ina, ua pau o se mea ua o mawaina. I whaalango lango mai, I lo utau au e te mapuai. Le uso e sauia, o le vainu lea e te tau mawhaina, I maku mai le paolo, le whaamalu lea ua e laina, ia whaamali e ina, ka pau o se mea ua o mawaina. I whaalango lango mai. Siu fonga mātungo fiona fionga ia whanana Jerome Cray. Ia ma le whawhiawhianga le nā sa momoli atu. Ia wala fo e whanofongo fiaina o tau whinangalo. Ia au tātou ia le amatanga o le tātou Polokalame le Saafi A Le Fai'oa. I le nei aso I le tautua masani alo whare walesi o le siu fonga o le tai au whau I Long Beach, California nei. O le was 4 minute te ainele tūlai 5. Tātou Polokalame masani, ia e tenane fo o le tātou malo masani ia song fo te tasi o le fionga ia vui Seigafolava Masinamua ia pe atale tūlai 7. Toi whaafeiloa I mwhatalo whātu I le pa ia wō ma au me mamai. Siu whonga le tae fo I masani ai o na outou I loutou lango mai I le nei au unanga. Outou mwhai o na o mātou waai whaitawina, mori mawina loutou mawhita mai lungo o Facebook Live, e tenane fo o nisi o lo o le YouTube. Ia, manisi la fo I e leo maua whaungai na mai apps e pe o na o tātou mawhutai I le tautua whaawau o le si whanga o le tai o whau I le nei aso. E whaatalo whawhawhelo I atuai I le mawhita mai so to whine a Helen ulu ngā ono alo. Ia I le aile nao o Seattle I Washington whaatalo whatuai I le nganga whaaloalo mesia ulua whawhtaitele nai tūla na o tātou mawhuta I lulua maota malo whawhtaitele lamaleanga lelei whatumu le tua mea o ngau ia o na o asi singa foi ma tā whaonga nā sia tuai ulua tua whine ma sito ina ia sailusi. Ia, mawhutaina pēr le ngango le tua, sio tau ainga ia te ulua ma sia ulua whanau le mawai le alofa mo ulua, whawhtai tele. Manuia fufuanga o lo whenga iai le nei aso. Ia, le lau te lenga o mawhutamai, Kimora Anti, Fomuina Peterson, mawhutamai whaletama ita ia ana kose va pia puava alfosio, le fionga ia li malimanu leilani pai paenga li malimanu all the way from Sydney, Australia, talofa lama ali malimanu malol soifua, ele manu tolo manuia foi, ia lau fionga ita nene foi o sio wadi ma le no falo ia ma lau te lenga o le nai tu o le ainga whaftai il whatasi mai, manuia whaiva o lo whenga ia i lo whatele atu. Uli lata a Kelipa, tala whanava I lenga te leo Frank Taula Papa, malo soifua manuia. Si Lulu Paulton, Matlos Fuiva, Pe Pine Navy, Poi Matimu, tala whanlama, Taulango Pouniu, Fuarosa, Tonga Fau, ia, Lotu, Julian Pele, ia, malo, whafte tele, male lau te lenga lama o tau o le mwhai o na mawatu, te maita ia Amelia, te vanga o lo mawhta mai, whafte tele lava
I le lango mai. A o sa fai lungo le no fo le ba le no sa wai no to e fo I mai ai. I le nei le tūlangi le nei o Amerika o te nofo ai, California. O ma fau ai le tūla fono le kalesia I aso mapai. Le tapu fo I sa masani ai. E whaapea. O le whaamamaluina o le tūla fono le tua o lo I le kenese. Le winga le nāle. O le manatu o ta mā maulua I missionary. Nā tina e ina ma fatuina le kalesia I nā ona pō. E iei la le isi manga o le tūla fono le nā. E sā le Fai'oa I le aso sā. O le alama se ngā luenga, o ni whaataunga, o mea umalawa E tapu. Sa masani o na whai I tūlinga ma matai ma le au mātutu ai laso, pe ālungi ka I lenga E le sami. Ioi. E matua I mamalu le tausinga o le nā polo inga ma le nā tapu. I ulua I Taimi o le. Se I ho mai lava I se vai tau o le afe I se lau. A o le titi. Taimi le nā o mamalu pea le tapu lea. A pita iane. Wa ia swinga. E le tu mau pea. Ma wha ma vau ni mea sa tutupu le amatanga. Au sa whae ala I lo no foa. Mo I ini o mata ma o ma fau atili pea I la mātou malanga mai. Tu atu pea I le tua, le anganga ma le loto. Ina ia alofangia le folaunga o lo mātou soli ai lo na sapati. Pea whai a o lea. Ia ma o ma fau le tūla whano le na. Ioi. Ia a o le mafu anga le na o le whawhatu e ulua I ta mao le kalesia o le na tūla whano. Ia no whapea I whale I lo loto le atua a whai o mātou soli lau tūla whano. Whamangalo I mātou. A o le nei whai ngā malanga tua I tuai o mātou o la pule oe. Ioi. O nei langona nā sa o ti la mai le baalele. Ia ma fau atili pea iai. Ia ai ona olo tātou tua lama e leo se atua e tau I masui. Pei ona o tātou maua pea ia o onga a le tuspa ia. Ia mai ata mamai le tuspa ia. E whaasoa maa o ina ai I tātou. Ioi. Ia atonua o le nā. O tātou tatono o se atua e tali manao. E alofa. E le ngata o le alofa muti vale. O le alofa fua. Ma le alofa tūnoa pea la vaia. O upu mai a tātou te sula ina ai le alofa o lo tātou. Ai ua ina tau Manuia le malanga. No whapea ne ale ina ua toso maisia o ato pau. Ia matu ngu tualo o loto e whaafetaia le atua ina ua owalu ese mai malewa. Whaafetai le atua. Tailo ono sa. Ia. O e fo ila o lo fi malanga I le ni vai tau. Wa le sila mea no fefe ai. O kase tutu o pasese va ai I lea whainga malanga. E fe o mai le kumu. Ia no whapea nea lea o I talo whai. Ia o e so e fuaina pea whai olo e manga vainga ngisi ama mai o I tū ia. Ai le ngata whai. Po walu ma whiwhi le si ama ingangi manga vainga mai e. E kamai e o ka whale mea. Ia. Ai na paula. O le alofa o lo tātou tua. Ia e o lo tātou tofi ma tātou ngā luenga whai. O le pui. Ia si au lia la tayo. Ia ona walu le e whaafewhela o bui sui o. Vangi lau ko whaafonga. Ia e vili le awori foi. Ai au au tau masani mau tau loa tāanga o le.
O le fai tūlanga e sue ina hai tātou. Po o tātou maua i le whaamai. Le lau tātou whaalongo atu lo tātou atu o kasole. E pei o se avenga mamafa ua kongi aku ia Samoa. Ina ua maua maitala. O le ua iai kangaka. Ua maua ele. E tā lofa na. Tā te alo lofa o mai lo tātou atu nuu. Ona e wha te le na mai i lātou ia se mea e tupu i lo tātou atu nuu. Le ua pe ua masani ia a misa ina ia i mātou. O tangata ua toe a mai le results o lātou testa whai e positive uma. Ai o le mea lai tāu ai. E pe ona langona fo i nisi Samoa lea langona. O le mea sili ona tāua ua uma ona whai tui. Ia le fo i aia ua wai mai a mai la au. Ioi. E pui a tili ai. O le ala o ke whea lua i le fo i Talanoa atu. Tui le pou rou li uli o le mātou masini wha alo e tele leo. Ia. Ma o mafofau. A tonu ai le oa whaina au i lau malanga le no ualua. Ioi. Ia a tai au lai peo na ta watu si au foi fuanga. O le tai au o le a o usua i le melena. Ia se i whaapupu te tele na i upu isu vane lau tō whaafonga Samoa. Ia ai mo ngoki ai kongu ia kwangi wala uri ngai vili mai. Ia se isu ena lava. Po sauso e fuaina ma se siama mai lunga ile. No ulena oviai. Ia e tātou talo sia ia. A whaia e sau ia. O whai foi le ia tui lai pa. Ali tui le epa. Ia le wa positive lau. Alu foi la oi o. Ia se i. Va ai kamalai oi ngai o foi pu isu po whapi. Pe te leo pu pisia i le siama. Ia o tūlanga e whepasia i whapena langona mamanatu. Ia e peu wha umi lau tala. Nea lo whale tua. O a swinga wa iai nei vai tau. I lo tātou le ana ma tausi ana polo inga ma tausi wha tupua pe wha mamafa le tau singa o lona aso sa pa ia. Ia e alofa mai lava le tua i ono sai. E wha pale ia i tātou. Ia. O te alu ese ma le nuuna o iai. E lei loa se mea le pongi sai le mafia fia o le puao. E mate o ane ala ma si o teile na ana maa o le malai vale le mamori au. E kau le loa se mea. E ese fo le matautia o le maluru o le ai. I lunga i Washington. Kau ngu le va ai uta. Ora se kingi o le la. O le maluru. E le i awhale sau walu ese mai le va ama Salt City no o wafe iai mo se i tūla. Au whaalunga inga ua vevela luking. Ia na uwhape le ala wo o mai ia le tua o yo California wo o langona le vevela. Aioi. Ai sa o ala mate. O le vevela yo mako ulengi ia somba whata se ma le zona na fi. Ia o le mātou te iei le vaitemi o le tau maluru. Ia. Ai o swinga na o le anga le lei o le tua. E whaatepa pe iai o tātou mata ma o tātou langona e fuli ai i o tātou manatu. Ia ai e lea o ngāo na o tātou sai. Tau ano o tātou iwi i pē lea o noa i a te ia. A whaila o whaafafonga mai. Na i o ainga i Seattle ma Tacoma i Washington. Pe o se o tua whine a Helen, alo urunga ono ma se o nā li i a Sailusi ma se a la tama. E whatasi ai fo ila ma naiti nā mātutua o whailua inga ma Rosita. Sunga ia e tueni ma le whalitua ia ausa. Ia na i o teila ai te olo iai i lo mātou ai. Ia na i o uso ia Willi ma Tavita.
E whape fo'i le sunga le te fono i a vili, sa o mātou mafuta. Au na pa ia le tua le sunga ia ke le kolio e te nane fo'i o loto mamā. Ia ma le lau te lenga lava o e sa o mātou mafuta e se le mālia o kou winga i le kakou. O kou kaumwhai e wha Michael Jackson na o kou ngu i lo kou ai. Ia, e le ngalo o tau e ui na saa ma po taimi na tātou mafuta ai. Ai na pai mai a ta o loto mafuta mai. Ai oi. E se le tamali i tau anga whau o la tātou mafutanga. Mo le toi le nganga whawhtai. Ia, e ui ai na tātou mafutai. Pe ia upu masani atu la whale o le atunu. E ui ai no tātou wheloa i mo tātou mafuta i le umoa, i le opo moa, ma le ualo. O loi fufonga pa ui, le loi mata malingi. Ia, ai o ala le atua e wheso ta ima. E pe ia o ana fionga pa ia. Tātou te whaalongo iai. Ia ele mo e uoti. O se awa onga tā ua mo i tātou olo ola i le ngata la ua fia le wheloa i. Ma fe oe hai le mafutanga i nai taimi sa ma le pupu. Ai ese le oa. O tau wanga whaata malii, whaata usala, whaafale upolu, au ona pa i ale tua. I was very touched on that. Whaaftai tele. Ai avatu ai fo i le pesele nei, ai whaamawhanawhana atua ina i o ainga ono le tu ua o le tātou mafutanga ma le Fetalaiga i ale sā. E le ngata o Tacoma ma o Seattle, Washington ni. Au New Zealand, Australia, ma so se mea lava o le lalulangi nei o iai na i o ainga. Sa o mia loutou whaatuatua ma o tau ngā pātia ai, ma lai loa ai, le nganga whaabau, ono le tu ua o le mafutanga ma le Fetalaiga i ale sā. Ai meise foi na i o ainga i sa anapu, i Samoa. Pa i o ainga na lua, sa le a ana ma sa mulitalo. Pesele nei, ia e tai nā tu e sanga whaamawhanawhana tili e pe utou, ma momoli e lau whaafitai, i se sunga i whaafengainga, sa o mātou wheloa i ma mafuta, i lungai i lau whainga malanga i Seattle, ma Tacoma i Washington ni, sunga i a kelkolio ma le whalitua, i whapefo i le sunga i a loto mamā ma le whalitua. Ia, e lenga teile, whaamawhanawhana i fo, i le whalitua i a fo ai, le nofo alo, te nane fo i le pa i o ainga na lua, sunga i a lea o ngā li tanu wasa, o le sunga i a Pausa Thompson, o le sunga i a Isaia. Ia, ma le lau te lenga lava o ainga na lua. Pa ia i paolo mangafa o le tuua o le mafutanga, ina ua wala au le tua le sunga i le whawhengainga. O le perese tene o le au unanga al si ufonga le tae whau. O lo mātou uso se pulona tanu masa. Le pese le tapu o tauta. E le ngata o le anganga wha mawhanwhana. A uta ua lofa te le atuai. Ia, maua umalava ali si ufonga o le tae whau. I le aio Seattle, ma Tacoma i Washington. Se mare whaafonga.
Matanumia ita, ola isa usala uapai. Sele puti se ienga ngana mai, e ose manuia e a pele ai. Moto ole la, mangalo isa usala. Tu Taimi tu Suasua ma le minuto na tā leo le tūlai ono whaalinga whapisinesi o tala mai Samoa ma le tātou malo e peo na masanea ia sang fote tasi le Afionga ia vui Seigafolava Masinamua Polokalame na e peo na masanea i le sa A Le Fai'oa ia sang fote tasi ia whaafeiloa im whatalo whātu nisi fo o le tātou tunu pa anga fo le ni au nanga fai on mafta mai ia e pe o te mai tai ia longo vi o lo mafta mai i le aio yuta ia o farosa muri au maseli i filomena fa manatu alofa and fui mauno malo lava le soi fo Manuia fa ftai i le fatas mai Manuia fo fonga lo fengai mautau i le nei vaenga o le aso o mea o lo tutupu maali ali mai i le nei vai tau e le ngata o le wha mai a tātou mawa whau tātou tunu i Samoa le au tūla i mai le tātou whainga malo fau a o lo o whetongi a i whaasoi o tua o ia manatu malangona i le au lango uma a vaenga te tasi e lua wale pisa mai ai si paki po feo fai ai a mise le pati le na sa tau wā fo inisi o lato sui le whainga palota taluai le tau sanga umawai le pati le na o la fo ilingo le tau tua a pia la pati te tele ia lua i longa lava i tātou tu ia o loo whapena langona ma whawhaula e se upu foi po se mwanga ngana alo tātou tunu e se tau whātu whatu aini nai manatu mani langona
E tātou te mata atu ai pea, I mea o lo tupu mai le tātou tunu. E me se vot whenga iei mara wha mai. Iyo e. Nau mana tua lea wai, e pe ua, awe umamanatu o tangata I ala ngā upu te tele, o ni upu e li whaalongo mua iai, a mai I kako ki wa ilia, wha matala se tala na mafua ai, ia ma wha malama se winga ma le taimi tau talangi ai la ngā upu, po se moanga ngana. Ia lo ia nai ni se a upu e pe ona masani ai pe ua, ta telefoi ma, o ai se tūlanga foi le pe e whaale o langona ma mafa tele iai se tāhua inisio foi o finangalo. Ia nau mana tua leo le upu foi lea. E a le unga e tausili. Ai tinga ina I le tingi. Iyo e. Nai upu fai ngofie fa pena e pe o na ia ulangona e pe o iai le manatu foi o ka kiri fu fa no so fu ngi upu. Ai a tātou ane ama o tātou mawhauwhau toa file mu o tātou langona ma o tātou manatu. Tātou te mawhauwhauina ai ni mea o ngā e tutupu mai lini. O le te lei o se au ngā mō tangata uma. Ioi. O ni lui tau te lea tātou te maua mai, lea ta mai upu. Pe o le ango I kanga. E a le una e tau sili. Ai tinga ina I le tingi. Ie pi wha upu wha pē nisi le upu le nā o le tau sili, po le tau sini. Ia. E le ia se senga. E pi au na o tau mawhai e watu na i ufo I vai ngai Polokalame o tau wai, talu wai. E pi o le se senga upu. E tau te tala ai ma wha ngā ina ai. O le wha longo. A le lau wha longo, ma manino lau wha longo. Ini upu o lo ki liva ai se message po se Fai'oa. Manatu o nisi, o lo wha soa mai. Io na amata leo na milo ese le upu moni na whawhatu ai langona e seisi. Ia e po e tau sini, pe tau sili. O te langona e le ai se senga tele o le lua lea. Io e. Awa a tātou wa ai le natura o le foi mea o le fofuanga ma manu fetolofi o le ele na whai e le tua. E leo se manu foi lea po se iniseti po le halava. E leo se manu tolo sawa. Pe wha nati sa nāru. E ia aisi tu a inga la itiane e pe o le oa a masingi kuku ufo I e le oa kamanga tamala iti le au unga la ikinga. E iei fo ia la tau ingoa wha pitoa. A le una la ia o tātou mawhauwhau ie. E le sawa tele pe tele vave lona ola mai malana whearuai. Ia. Olo o a maia si tau pasula I titi ala le tātou tanuanga I le melea. A olo whapea mai a le sunga ia mua le au Freten kai Sara tunga mala. Ma lole ona sai. Ma lie se momoli atu o talo whaanga mo nai o tauso ia fata Dorian. Ma le ainga whapea foi Mary King, ma le ainga whapea le foi funga. Fai le aso ai mese o lausunga alo whaanga mai le tina ma lolo I mangele New Zealand. Ia. Ia o tele o mai loa mua le au. Po ngā whea o lo Afiafi pa awai fata
Whapea foi Mary King ia ma le tina malolo o le tau mai le tina malolo I mangele New Zealand. Ia e a whaila o whaafafonga mai ia I la tau ia funga whai le aso e te nane foi o whata Dorian. Ia o loo momori te le atu ia lo whaanga o mua le au Fretten kai Sara tuinga mala. Ia mo o tō uma e te nane foi o le tina malolo o loo papa ao ma whaafio I mangele New Zealand. Mua le oa. Ia, sorry wa, whale tonu fo il wha leo ina o lo Suasua. Ia, a tonu se Taimi ia o na toi paile iai mua le oa e tusai o wha Manuianga ma lo whaanga e pe o na ia e whaaftai tele la vai le manatu mai I le nei au nanga. Whapea foi ia puamba ar fosio se ana whaafisile o lo wha sino I Polokalame pe on tau wha Talanoa I nātu o le fisili wha mamoriso foina. Whapea la wā o le upo le tau si wha asao mai ita pese ia le lei whaafitai. Io e pei au na o wha soa atu. E pei o le wha longo tātou wa ua le ai ma se manino I nei aso po o ai na fatu le upu. A o le atonu le upu na fatu ina ai le upu. Po o le tausili, po o le tausini, ia lea la ufai mai pua o le tausii. Ia, a waa tātou manatua ne ala I winga ia. O upu te tasi e toru le ua mau mai le tasi le ua toru ai. O lona winga, e whaasino uma ai se I le nganga fo I lea o momeo tau mawhainga. E a le una e tausili, e fia tolo tolo I se mea fo I lea e oso wha ia ngō fia I o na fili. Ai tinga ai nailo na tinge whaalafi ma. Ia po le tausili fo. Po le tausii fo. Ia, o upu umai le nganga tau mawhai. Le nganga o loo I le natura fo I o lea mea tolo tolo na whaia e le atua. Ia, a tono o le whauinga ina na upu. Ai le mawhai ona o tātou whapeane. Ilo ulangona, puava ma le whaafonga anga a le pai o le atunu. E le mawhai ona o tātou whapeane a tono e se sela upo li suafuaina o le tausili po le tausili e sao le upo puava o le tausili. O whainga tāona o tātou Talanoa I ni mea whapena, po whele upo moni le anga ua le manino lava I nei aso po whio ta oto ai le mele nā. O le alava la se whaonga ina e whaonga ina ai. O le winga e tāona o tātou vaai ai. O pua ngā e o I le una. Ona o le nganga whinau o ia lea una. I se mea o fia o iai. Ai maua ini pua ngā e tau ini mala e o iai lana tolo lea malana whērua. E pi e whapena se mana tupuava. E whainga tāona o tātou sue. A mea o le saole o le upoli sue fuinga. Ia, pe te whina watu puava I o iai e lei lopo ai, po ai lava e lei se serko upo e saole upo le whaimei sue fuinga. Ia te aula ia, o whainga tāona o tātou tonu ina le sao mal se. Ai, I laula whautuanga. Po ngā whia lava e ta oto iai le upo e whetau I le lei I le tangata ia. A ia aunga lava I le langona lea, e pe una langona ai le winga o le upo. O le manatu o le una, e fia tolo pe fia ae I se mea. Ai tinga ina ailo na tingi. E whape I o na tinga ina lea tingi. A wafo I o lea lai fia maua e tangata le mea le tutonu. A ua
sola la le una I te tonu o le mea malo le kawailu na tino. Ia o ngā polonga lo le o le akingi I le sanga. Kau ai I lalo I tangata ma po aani tūlanga I whai ai. E whea ngai la le atingi mpopangana. Ia. E pe o sau si au lea fesoa soani whaale a toa I le whaafesiri puava. Ai awha pea ua masani ai lamba o na e sa unua puava vane le whaafonga anga ale au mafuta. O le tausii. Alua I le na. I le mawhaiona whaapea atu le sa Afia Le Fai'oa le ei puava I le o le kausii le sa au le upu. Ia. E ale na. Tātou vivi I pea I le atua o na upu e whawhatu e o tātou tama. Ia tātou te mawhaifo na tu ia ini si upu e whaamātanga o fia atili ai. Ia ma whaamalama atili ai. Pela ona fesoasoani mai te makarasi ama. O le upu tausili. Tau mawhai e fialu se mea a olona pona tia ma whaalavelave o le masalo le atingi a te makarasi. Ia. O si au le nā fesoasoani atu ai whaafitai mo manatu fo I langa ai ia langona ina ua whaaleo ina mai ni fesili io e sanga whaalau tele ai le tātou mta upu o le ua toi sifuruma le 5 minute o na tālea o le itula e ono ia ona o le nei ai e fau lo fo I mai I lo uainga ia ai o le isi pese leo le atai natu ia I momo le atu ai alo whaanga mo zio anti a pasene o na iu te ia vaifou o ipu mamoui ia pesene nei mo outou o le atai natu. Ola utani
ua sa wale atu tātou Taimi lima se fulu o lona winga tu sfulu minu te tāle i tū lai ono o le whawhiwhianga le nā mai lau whai pese tamaiti potini ia e pe ona o tau whawhiwhonga mai iai ia mō nei e lo whaanga nai le ngata o lo whata ia o le tina malo lo o lo i mangele New Zealand ia ai whape foi wa o le manatua le isi ngoa le na ia ma moni atu e foi o lo whaanga mo so anti a pasene mai sena i te ina o hipu tāua o le te maita ia moui ia ma so te ia vai fo talo whae misi au tau ai whaftai mo mea umar tātou mawhtanga fau le si wao vi mai o zolo mawhta mai talo whalava malo se fua whalatua kalati sale nai to siusta e te wati mareko malo so i fua manuia fa pe fo on fa fe lo ia tu i le fianga suafa pe tau ili talo fatal falava so i fua manuia i lau fianga half tail fats mai ia tau sili tau sini tau sii e le ai se fa atoa o ia upu ia ai pauari mea ia pe ale upu fo ile ale pese ale le losa pai ia so ia o le metaua ia fikau ia ilu mafale o mores po fiapi ons masa ons e alwai lu ma mores e fikau ia o lo na winga maua mai le winga ai pia ina ua family pina fo tato ngana o le leanga o le whaalongo ia o na pule ia le o le kamalo makua ia ilanga upueka a ua misia ia o na ua whainga tā foi ia o nai sila fia e le o toi pose lilo wha ane nefu lau tau sila whanga ma lau tau sila fia o nai o tātou tua na whaasoa ia i le mana o le anganga o le atua ina o na po na whatua upo le tāngana e no wane i loko skusi pe whai tautusi pe la o no tau soifua mo tātou ola mai ai le nei vai tau o tātou whaalongo mo tau whaafonga i le upu foi lea o le kukalinga ma le kuunguku o le tuungutu ma le tuutalinga e sau mai le fofonga o le isi whaalongo talinga o soifuina le anga lala o whaalongo i upu moni lai tau tala mai ai o ai o walua uia faisa wa upu pi tai fo linga e sound mai le upu le nana sau noa mai ai le fofonga o lisi o le mafuanga ranga o le kele o pi onga o le kakunganga ingi onga po ia le lai pi e whapena e mai la ngona o isi le upu ai lo la ngona ia o whainga taona o tātou so ina po fele tonu kai pila o tali tonunga lo tātou o tunu uiana tū mana nganuu ai mise fo o le tau singa e mamalu ai ana mesina o whainga taona o tātou whapeana o mea moni mea ia leanga e awane ngalo e talalasi le atunu e kele kala kupunga mai mea ia ia po mea fo ilai o a ia o tātou pu ea mai le atale nei e silia lo tātou fesili i nuu mawhio anga mai tu malo na tu punga ai mea e mawhai lao na o tātou whapeane o mea moni mea nā leanga o mea o lai ko mai ele o kangaka ie kausia mea ia ia ua na o se whautuanga mani nei manatu e whawhatu ia i mea ia ai tātou tu uia o ani upu e tau wheangai ma upu moni ma upu tonu na whawhatua e tua a umamai mea. Ai e maua mai lava le winga o se mea whaasino i le upu. Ioi. E whawhelo ai fo i le tinao le ni ai ngolo whatsi mai hai rosa kalo whae. Ia. Wheloa i le anga le leo le atua i si Taimi o le poa na nei. Victoria Fesolai, Malot Whawhitai, Kalati Sale, Temkorasi Ama, Tumatai a Sophie A. Andrew, Fua Tai Tufunga, Talanoa.
Songa I le li perfetta ia isa ia so o alo lo mafta mai nei taimi to 5 minuti tali tulai 5. O lo fa pena o no tātou whilafulafua I wha soa langona manatu leanga o le upu. E a le una e tausili. Pe tausini, pe tausii. E a le una lai fefeke vale le loko. Ai tinga ina ia le tingi. Fo I mai bea umar peselea. Ia watu nai manatu. Pole ale me whata wiru. O le wote tasi le minute o na tālea o le tūlai ono. Ia, e pe ala o na tautala I le teimi o mawai, fo I mai pe a mai o le peselea. Ia o na tau whaamanino lea o tūlanga o mafuai, fo I o na tautalangia le nei upu. Mai pe ia upu ia e masani ai. E pe ua whaaleano fo I ai nei aso, nei ona pō. Ai, I le manatu a ia o lautou au auna. O le kilei o se au ngā o tātou te masea wa onga, ni le sona, tātou te maua mai le upule nei.
whanawilave i nei aso e pe ona pepesi ai le COVID se fulu malaiva o loo aua wai mai pea variants ese wa umane corona virus umale delta virus le wo mai le kama omicron o loo fou mai le isi kasi ia ua whapena lava o na mawhatia ai a inga ina ua fai ele fai ngā malanga nisi o e pele mama e ile mafutanga. So se kasi lava e maliu ile ne vai Taimi e tasi ale manatu ai fo i ole wha mai. E tati ai ala la ngona na a wai ala pe ona tau tū mau pea ma tau i la ngona ia manatu wha pea. E ala lava o na whainga tā i tātou ma ho i ia wha longona o lo tātou ola ma le soifua. Ona ole le tau sisi i wha tonunga ai mi se fo i o tai ala. I mea e ono pui ai le soifua. Ia ma tau ma whai sa eli ni awala e awai ne yo i tātou i whaano noanga. Ia o tūlanga lana o le ta oto o wai o le vau na o tātou fi whaasoa i ia langona. Ai e pe o winga o le upu wa o manatu le foi la fa manatu mai le fa tasi mai e tau finu au waa ia e tai fōringa tutusa ma au ainga ma isi foi upo moanga ngana le antunu e a ulu ta whenga se le futi ai vai singano ma lo fa aftai tau finu io e pea lele ia kamaya o le au ainga o langona ma manatu o tu whaatasi ma fatu ai upu ia. I se mea e a mata ona o le malosi o se isi mea. Ai o le te le se a whaina o nisi mea. O le nā. Ai fo i mai lai le tātou. E pe iau na o tau wha ma i te atu ia le tūlanga o lo tutupu i le nei vai tau ona o le tele vave o le maliu ma le oti. E aua ia ina whaao soina e le ti a polo langona o matai o a inga. I ona whaapea ia o le kako sa whanga mo le maliu o se kako uso lea ua mātu nei ia. Kam fai le lei ai ka ilua Fetalaiga mai ale maka fane o kako ainga sa ili mai tātou i te tele tai se fōru ia ma isi a mau mea o tūlanga o pūlenga whapena whamatai e ma whai lao na tātou whapea ni sole ua a vea no la le makailea e whaasino i eile upulea o ia o le una. Leanga e iai lona manatu e whaate tele sa o whanga i ainga. Ai o le atinga ai nampanga tia i le lau te lenga o le ainga. O le pule so ona whai. E ale una e so ona whai ona langona e fia kolo mamau i o ma fia a e mawarunga i o. Ai kinga ainga i ale a kinga e koso. Wa tātou maua umala winga o me panga tia ai le atini. O le a kinga i rale ngai. A kolo kwa ua kolo i lungongi mea whale tonu o lo. Pae ma. Ta atitia i lungo le lau ele. Ni o o manu o lo whewa i ai ia po. Ala foi
Pe rua ko la ko fa ase ko inga wole o le me kaunga o ia a feange fa ku vane le fa funganga. E koso ko ia le king. Iyo e. O nga alo leo vai o le kamailisi ku ia ni la o nga ile king e. Iyo e salo aku ngai mea. E ale matai e fia tele. Iyo e fa pena. E ale unga lai kausili pe tausini pe tausi. Ki ngai le tingi. Ka ku kai lua fe mai sa ili mai e ke kele ale fale. I te tele lima pe. O vatu fo ima le lima. Ia fai le lei mai le sua vai a waia. Ai se sua vai le lei ale umukuka la kou ia. Wa whapena i si tala inga. E pi e fai kau whapena e. Fai le mai le sua vai ale umukuka la kou ia. Ma vai se mango le lafu e au mai ai. I se whaukana. Matai fia tele. Fia vi ia. Aringi ki ngai le wainga. I te ula ia malou langona. Oi kalofai. E le ia sea whai na inisio le ainga. O lo kua le kuangiu. Ana winga o ia upu. E le ia sea whai na. I inisi lau te lenga o le ainga e malolosi. Le le ia tina e o lo whaatino. Ngā lue ina. Whai ngā luenga le le inisi. Le ngata o le malo. O ni company tu maoti. A po ni pisi nisi fo i o lo whatu. Ngā lue ina. E le ea whai ngā lai kamanga. A wa a wha le tonu le langa i e tonga alo o maua i le seleni sa ili ai. Ongo nge ia so wale koe wha Samoa inga le kokoma. Wale o to iei le nganga na e tō mai le tonga. A ami le tonga. A o le ane me ufa atinoi. O le tupela pa. Ua matua i le toe miti ia pe mana waina ai le na namu le lei o le wha Samoa mo le natu mo le naanga na saua ia na mua. Ua wha kingo ai le seleng. Pe peki fia i fia lalo le moenga o le toi ina ma le lo matua ingi ia konga o lo iai. Ai aluatu si tō maanga ia e au noa ma se tupe. Ka lo fai io e. Wa e kuai mai. Ko alua ku nge ia paina to toma mai fo il wha lave lave o la kuai. Pe pelo oki e ia inga. Ono leo se tupe. Alai whau le mei lalo le moenga. Lai siri le wharaka vale le ta uitonga. Ua usu ngafa le stupe ma le oa le palangi. Ua ta lepe ai. Le vafe tu whahai o le whasamoa na saua. Aisea. Ona ole sa ona whai o pūlenga matai o ainga. Lea la ua ki ngā ainga i lea ki nge kami solo i lea mea, ma lea mea sa ili mea ia. Iyo. Ai hao na poni. Whapena. E ingo uo o mai. Ia tiki ora ko inga. Lo matua. E se rua ia se whai elo whalavelave. E watu le lua fetalale e whai ia. Se whalawa ata maiti. E wai whapena upo le tātua tunu. Ki ngā ngai loa e le lua whekala se kaua se whalawa. Upo ana. E whai ele sa ili. E whaatino ma whaaleo ai le sa ilinga o lo whai nei. Ia. E ki ngā langa i loa e le lo makua. Ora nge kau le ai e kau whaapeako ko i ka lo whai. O lo o iai le ie. E mamā le loto. O lo iai le ie a e ilonga e tusa ima.
Malo whaamoe a wale whaalawalawe. A oringa ia lai le leile ie. Whetau le leia marako whaalawalawe ali i Suesi. Whetau le leia marako. Ea e whaapelpele au ia oa me whai au le wasaure kamai. Aisia. O le ala te ia ua whai le misa ona o le lua whetala lea. Iyo e. Le nā. Kamako ngwalanga. O le tinga ina i le tingi. Ia nālu le male ia. O seisi lai tu e pe ona tau whaalau tele le whaamala mai no le upu. E lea whaina e le tangata e mau le tupe. Ai a o mai lola i e fo i whaale pale tele i Manuia. O le soifuanga nei. Ia o ngā le moe le lei lo lea o le tamaloa ma le whawhine. Se urunga li vai tamau a ingolo ia. Iyo e. O le mea la e tua iai. Alu le masinga a koe le pepese se loto. Se vai tūlanga e o iai. Ona o le le whaauta o le matai o le ainga. Ma le tau sili la lea wha una. Le ala tinga inai ia le lau te lengo le ainga. O akulo le se urunga li ina o la ua mesi la whanau. O lai tau atia ele ainga. Ngalo le loku onga o le polonga. Pongia mai le maumanga maanisi mea o tau at. E mafuai ona le pepese se lotu ma faise tatalo. Ai kele kulo sau whanga masau ngā mea le mafofofa pia ae o lo ta yuru i ainga. Ai ka maiki waweng whaka ele mai fese loku le atu ai ia elo whangia foa i mai foa. Ke ia lea ua whai le lotu whai le tatalo. Talo whai. O langona ia e ti ngā ina i le tingi. Iyo. Isi nā vaenga e ao na o tātou whaasoa i eile winga o le upu. Ai aso nei whainga malo. Lo tātou atunu. Ai mea o te tupu mai ai. Ka o kai se malapapala, se malapanga. Na Manua e o iai Samoa. E a ngei ka ngaka e a mio manu ma mio le kerusiano i le la unga o le oa ma le tamau a inga na whaasoa e le atua e ala i malo alo lo whaatu lo tātua tunu. E fōa i mo Samoa. E pe peki e ka maia. Se i whaaukara i le peki lele. Ua peki ngei la o le ala le mea le ua tupu. Ia una ti ngā ina i lo leo le atingi. Whape i un ki ngā inga le akingi. Le atunu lau tele. O tupea le atunu, lele ua ka kope ai. Le venga le avea ine i New Zealand. Iyo. Na leo o tele a se whaamatalanga, pe o ngā whea na whaanati ai le maua ma le pāsia o le tonu lea. O le a ave. O le a leo o tele a i se manatu. Ai awha pe ke ua kami a lomu i pe le kami fo i lomu. Ai tau i ai. Sala ina tau i ai o langona mau manatu. Iyo. Ai sea. Lea ngai ewi ai na mamao la matu whaalongo atu. Ai pi e fōringa mai whapea. A o lai tu tonu o le ICU le whare mai o i moto tua. Ai pi o inga e kau mau mai o leo le a whaile tonu o le a ave i langa sunga le New Zealand. Mō tong fitinga. E se aia mea. Wāngi la le loko whaaunga ngai ai.
Ale o tinga ina ile atunu oana tupe ala. Ina yona tamau a inga whaale a uolo iai. Ma le whaasoa tau a matamata o le whainga malo fau olo iai. Ale la ave ngiusila. Fau lau whaalonga kua ave ima tōtua le ngai kangaka. Ai whaamata ana pale mai e au mai ai ile ni taimi ile tofi pale mia. Ele moko kua. E makua i ka penga se tiara fo le whakope kope i longa ave ingi usila ile ngala maasa po le aso e so ai. Tinga ina le tingi. Au tupe ai. E na whapea ne fo ile o tupe le malo. Au le malo oi. O le malo kaka Samoa. O le vananu pipisi iai vane le whafonganga. O le vanga usingo singo iai vange le whafonganga Samoa. O le vanga le kea ma le mafofau iai. Ale nei ai whai. Ale mea ngai whanono ai. Oina ta pēnā ia la ngona mai a manatu. Ai awa ailai le lau te lenga o le atunu. Inai tangata vai. Ai fia fai se talo sanga i le ofisa soifu maloloina. Po oi lava o lo ta pēnā mai loiloina mea ia. I talo sanga a wale atunu o e mawhatia i ni ngase. E fia avewa aini fō mai ata mamai. O le mea mongi ai mali liwa aisi e le pasien talo sanga o fai. Ai li a kose vai aso i kua o le whare mai e whemai ave New Zealand. E a le una e tau sili. Te leilo voi pe whawheo na ia ile malo o tūla i mai le te mele nei. Te tau voi, tūla wala tō whawhonganga. Whionga le tamai tai pāle mia malau ka peneta. E whanoa voi le loto mamanatu i e tūlanga. Ina ne i apo le mai alunga. Ona lavi la vea ai leo mai alalo. E winga o le nala ngona o sui fuaina. Ina ne i whapea o le tamalua ua tele o nao ngā i le atunuu malana whainga malo. Pia o ngā whaalangi mai pēa la usapora zele o lo lato whatamā, o lo lato wali isili, ma le lato wā, ma le lato wā. O le una lapa. A wā e fia tau sili, e fia tau sini, e fia kausi. A oila le tingaina. Nanga wha tupe umai, tupe ara malo o le atunu, maona tangata. Ale mela e whanono ai o le tapenanga. Ia atonu e wanao ni nai manatu e si tau wha malia i fo ila ngona o mai. Le ai maa wata tala o le wha atonu sile o le soifua maloloina e tau i le tamaloa. A kong po inga e whakele a i mai ele i unga le ave New Zealand. A manatu fo inisi tūlanga o lo milo whakasi le saiko marki ka ngia i. E le se nā langona mana manatu. Whale tele sa uru whalongolongo i le whonotanga i le vaiaso o mamai o na sa tuangia tele. I whainga malanga i teina ne whai o whalawelawe e tau le ainga. A pe oni nai Taimi talo na o whai mai. Ai ani nai langona na maua i whonotanga i nai kiripila aiki aro i lungo le upenga tawhailangi. E pe o le nai atangia mai ai le tu fesili sile o le minsta
o le soifua maloloina. Pe whawhena I loa I tua. Wangangana mai ei nisi whai pule o le hoe ro pipi I le li poti o le malanga le vaa lea na maua I nei la le koviti le tātou tunu ma e ua PCI. Pe whawhena I loa mai tua e le silafia e le minsta. O lo milo whaakasi le saiko ma le kikangia I. E ata mai luma a o le loko, ua makua mū sae pe o le afi I se oli. Ioi. Vaenga nai e sele matautia o le loto lea o le una e tausili ai. Ai tinga ai nai le tingi. Ioi. O te lei lola pe whawhea na sa so mai le ula, ma le ula. O le so onga le nai umatu lea fua manongi. A matu ma lea fua manongi so ai pe le ula lea. Ai a ula lea tunu lau tele. E fiu e kausu e mai se fua o se sea e wha a koa I le ula. Pa mai ku ia va penga le ula nga pua ai. Ona le me wa e ta wa ile pua le iso fuina. Lange va ve mangu. Olo na winga. A se so o toala le pua I talo sanga nei ainga. Ele maua mai se fua o se sea e wha e ko va ainga ko so foi le pua. E ngata ia ina manu ia umaya. Olo na winga e maliu ale mai. Ele I o le mea ile CEO o le fua malolo inga e ilo le mai. A o le tau mate ale sa afia le Fai'oa. O le sa afia le whakonsila le fua malolo inga. Ia saanga maua masang kapu e pea oa o le Manuia. Iona to tino maona ainga. Vavekele. Ioi. Ele I whaatali se vai yason tatu maua leo le tala leo le aavengi sila. Le ai. Not even 48 hours spare. Na. Paka sau I whaforkala. Ioi. Esel matautia. Ia nela. Manatu whaauna ia. Au le kai nga ia kua ia ele a kingi ia. Mangongi ese o le lau ele. Esel matautia o le mea. Ia. Los fun matolu minute te enele tula e ono. E waka fwese si kako peselea. E tatu te mawhawhawa tila I pia po anisi a mi o ngā le una le ua tu nei. Ia pe ave. Oke longa pia wengi usila arka malo pia. E usi manar whawhonga kako peselea. Loca
ua se fulu mare fitu minute ona tālea ole ua te ai nei le tūlai ono. Pe ona whaalau ilo atu o le tūlai fitu i le Afiafi o le tātou o le so i le tātou Polokalame o le A Le Fai'oa. Ia o le a mafuta mai fo i le tātou wō masani o le fionga ia vui Seigafolava Masinamua. Ia o tūlanga ana e pe ona o tātou iai ni ia so le pese nau tō whaafonga mai ai oi. O nei whaatunga ana tātou te toi mawhau ai. Ia i pese fo i na whatuina wha pese ai. Ia taurumanga o le amataina o le auauhina o tupulanga o le kalisia tenane fo o le atunu. Ia. Whaafilo e atu mutu e whaatalo whaatu i le pai o le atunu o lo mafuta mai. Whaai tu wala alo ese. Ia whapefo i le mafuta mai pea o le whalatua ia Amelia, whaamuana o Frank Taula Papa, solo i Saemo, ia, o tumaita ia Anakose, o Waa, o Julian, Malo, whaaftai, e whaatasimai, ioi. Ia. Ma nisi na fo e le atunu, whaafeilo im whaatalo whaatu i loutou. Mafta ma whaatasimai, lango le nei a unanga ma nei Polokalame, ia, ai pe ia on masini ai, whaaringa whaapisinisi ma tātou tala mai tātou tunu, ia usi mai loran whaafonga i tātou whaaringa whaapisinisi. And it keeps right on the hurting since you're gone. Ooh, I cried myself. Ea Rupios Tuna Market i te tonu ore ai o Long Beach. O loo mawai ore tau mafa Samoa. Tale mamoe, supo mamoe a paparusami. Ofu parusami moa tunu masi usi upipi. Sapa sui so sisi povi masima talo mafai. E whaamaria ino lo loto pa e fi oto matala atu o a au. Ile El Rupios Junior Market i to tonu ore ai o Long Beach ile limalua tasi o Long Beach, California, iwa o valu o lima. Telefoni 522 tasi iwa valu. Every minute of the day, every hour you're Omi te tonu lau olu au Baile te se ne ima imau Afiafi malu o le tama Baile lau ulu ne ima tala Le lau wha pito i te tonu Bai ima sae pape o se pomu Le la mai loa o le tama se whaala i te Ngā pese angi so le ngā leo Sofia aile me mauari. Talo fai, i o le alo manatu ne nei taimi. Kaki koe mga kua ia sofo i o ka whai whaapusa i Samoa. Kei mi o le, ia mai se arka male, i o le matu a inga se lau apopo e whai ele u parusami. Ia leo kako nei atunu. Ia. Ke kausira fia se whale mo i... O le nā fwena tawhala awa tui au, peti sila fia le whale lelo au Rupert Juniors Market, le lunga Long Beach, ma le lima dua. E maua umai nei? E maua umai nasi, te latu o malasan le au Rupert Junior Market, i tatonu ore ai o Long Beach, i le lima dua tasi o Long Beach Boulevard, Long Beach, California, iwa o valu o lima, o loo maua ai o tangatalo Samoa, tango talo fiti, pusa mamoe, pusa fai, tanga raisa, matanga ruau, e whaamaria ino lo whina ngaro malo loto pea e a whio atu matala atu au ili El Rupios Junior Market, ili ai o Long Beach, pe walau le telefoni o le lima ono lua whawhitu, tasi iwa, valu, El Rupios Junior Market.
le ngata fo ila ia vaenga e pe ono tō whaafonga mai ai. A olo o whaawau pea ne tautua inisio vaenga tā ua. Ale El Rupius Junior Canceria Market I tūlanga o fisota inga ma e pei o tupe whaamomori le tātou tunu. O lo iai le Vico Western Union, o le tau o le tupe, o lo iai le nei Taimi, ta silta la Amerika, ta oto mai ai I le Sol. E lua ta la lima se fulu mane tasi sene Samoa. Ia le tupe Amerika, o lo iai le nei yaso. O le real money transfer, e whapea o ta la Amerika, o lo lua ta la fast fulu mane valu sene Samoa. Tūlanga na ua iai, ia le whaaliwina fo I o tupe I le so I le au nanga le Vico Western Union ma le real money transfer I tonu o le El Rupio sa Tuna Canceria Market I le ai o Long Beach. Ia, tūlanga ala na mō le au nanga ma le tautua whaawau fo I siali Mexico I a Rupio ma le whale tua I a fau e tusai o le whaamuriaina mo le tautuaina o whinangalo fwoi o lo tātou tunu. Whaafeilain whatalo whātu nisi fo le tunu, sunga I le whaiwheau I a whangalilo Samuelu o le popo tua vau matawheo, ma lol so I fo Manuia a bas. Ia, e whapea fwoi I a Mike po Mike Mangele, se nima sau vau Talanoa, malo whaaftail whatsimai. Ana kose o lo whape mai lo whtelinga se fuina se wha mole malo wha alo. Si e wha sao mai lama le upu lea. Afiafi, po le afiafi. Po le wha afiafi. Wa tele na o wha longo I sa unuanga o wha ngā le upu lea. A wā o le afiafi laba. Nā te masani o na wha ngā ina I sentence I whai upu. Ma lo wha alo lava whaftai. Ta mauli ta lofa. Ma lo lava se fu Manuia brother. Ta usot foi vani lo fionga. Ia ele ngata leo le afionga fo ele ngaftasi a fui mono. Ia o sunga tau lango boniu Johnny Tauti lupe sei Talanoa. Ma lo lava le soi fu Manuia ma lo faftail fatsimai. Wale lei ana se tau a matu a mea tu se fe Suasua fo I le tātou Polokalame o le sa A Le Fai'oa tu sai o le whaafisili. O le tātou Polokalame aia o na o nile. Manatu e langa ai finangalo. Fautua. To e whaamanatu a tātou tū ma tātou wanga. Ai e lo ia I mātou se angatonu e whaasao inai ma tau mawhai na ia toso mai le taltonunga o tangata ma whaapeane ai a mea o le sao lea, ma le tonu lea. Pia o na yeilangona fo I ma whinangalo I ni aso e tala ese, tala la sila tunu. Ia e na ona lafo au whala lava I le whaafonga anga. Ia ai pule lava sitafine I le la o luna waa. Ai moni le saunuanga ana. I le whaongaina o le upu. O le afiafi, po le afiafi. O mea sa o tātou masani o na whaalongo I le au mātutua. Tua a ua sanga mai au pouri la lātou wholonga. E le aia se mea e ono mawhai e ona whaapea o le a whaamamawhare I muli o le afiafi. Ona iai leo le whaaleonga le nā o le upu Afiafi. Ai e tate musu fo e so ona Talanoa I ni langona tau mate leo iei se atoa. E leo iei se moni. Le anga tate le tau mawhai e sue pe Talanoa se si o lo maasani o na whaaleo mai le upu leo le Afiafi. Ai tā ua le whaamanatu ana. A wā olo o
mātou ngā lulu e whatasi a matangata o lo whapena, no lātou whaleoina o nisi upo rangangana. Se I ave fo I ai se whaafesili na I manino ma malama. Po ngā whea na o lātou mauai. Ina ne I o tātou le maua se isi a o ngā fau. Ai o tangata ia o Talanoa ma tau te tala I ma whaapea ina o lātou whaleoina le upura. Sa o onga I se a onga I se Polokalame o le ngangana tātou te le ia o ina mai ai. Ai tāua pia ona whai atu se vai ana ma le lau te lenga o le whaafonga anga. Ai tāua le whaatatala noa o langona ma manatu. E pe o le mea lea na, le tūlanga lea na o tātou whaalongo I ai le au mātutua. E tau tino a o le Afiafi. E le ise mea o le a whaama mawhai fua le I o le Afiafi, o le Afiafi. Le I muli le nā. Ia. Ia ona o tsuinga. E pi o tama whai aisi o le tātou atunu oe. E whaatai ni suinga o whaalongo I ai inisi. E au nua maso lātou sa ili po hatu langa ua. Mafuai suinga ua. Ua iai. Ia o le mele na. E pe o tele I maua foi po le ale mafuanga ua afifi ai. Afiafi. Ioe. Ai e te aula ia malo ualangona. E le whaamarosia foi se manatu vai o so foina lau tau tofa ma lau tau whautautanga. O le ala vole me langona el tangata e aona whai o le nā. Ai e te aula ia. E tau tino atu lava male anganga wha maulalo ma lo wha aloalo. O te le fia wha au ngaina. Ia. Leanga o leu ke iloa e au ia. E le ia se mea o le a. Ai. Ina ne i o tau ma te mai ma whape. E le la se au ngai ke e ai le wha au ngaina o le upu ai te le wha soa mai se mafuanga. O le nei le mafuanga. Masalo e whaapea se manatu o I lātou o loo whaongaina le upu lea. E whaasino tonu I le mea ua tupu I le Afiafi le nei. Afiafi. Ia. E pe iau no o tau whaafonga o tau talatu. Ma vatu sa o vai. O se manatu whaale atoa. Ai te tau ona o whaaleo. Se mafu anga ala ino o le lango ina ma o whaonga ina le I muli lea o pe o whaama mawhai le Afiafi muli. Ia o lona winga e whaapea mai. O le Afiafi e whaasino I se mea ua tupu I le so. Ioe. A whaama mawhala le so. E tau make sense e ta. O le mea ua tupu le so le ne. Ioe. Ai e pe ona o sia u vai. Na whaaleo atu. E le lei foi le whaataltala no se o lo masani le lei ai. Masalo foi o lo enu mia ana. I se whaalatonga o lo iaini se o lo sau noa I le upula. Ia. O le taro sanga ama le loto whaamaulalo. E pile leo na tātou wanga I whataltala noa po le aso la tau langona. Pia no whai atu ina nei te ua misi a tā ua ana, ma nisi fo o le atunu o le langolangoina le upu leo le Afiafi. Ina nei te ua misi la ia I tātou se a oa onga po se mina sa whai I upu o le ngangana. Ia ona le maua le I tātou le me le maua I lātou ia o Talanoa I le Afiafi. Ia ai e whaatupu langona, e whaatupu manatu, e le leialo tātou a se asipe iai. Ia se a mai fo, so lātou sila fia, ia, ina ia o ina I tātou. Ia ma whaila o na o tātou whaata iai. Pe a tātou mata ma tilo atu iai. A rea ila e kakau fo ilanga auangi whaapongi sa aina umi tātou. E kakuanga I le marama faula. Ia, e hale nā ana. E pe o
o se fesoasoani atu lea ina ua e fesili mai. Ia, kalati sale, le fa le au pepe, ia, malo, whaafitai le whaatasi mai, whaapea fo il sunga e whaafitai la ulu. O le ua whaasfulmatolu minute te ainei le tūlai ono, tu sfulmatolu minute tā le tūlai fitu. Mō i la tau o lo whaamanatuina o tau asoifua i le so. Ia, e whaapea fo e, se tasi fo e au nā le tua, lo mātou ngā lulue le ni o unanga, ia le sunga le whaifi au, ia lafo pūlou tau anuu, ia, o lo whaamanatuina lo nā soifua i le so. O whaamanuianga le nei mai lau whale wā lesi o si ufonga o le taia fau, ia, mō le whaamanatuina o le soifua i lau sunga fo i le whaifi au, ia, ina ia alofangia i le atua, neisi whaamanatuina o nisi aso soifua i le numanai, ia whaatumawina pēr le atua lunanga le lei, a wāne soifua i la le tino, ia a oan whaamanuianga fo i la le anganga, e li lingi atu i lau sunga i le li whaifi au, whaamanuia tele loa soifua, ia manisi fo i o le atinu, o lo o whaamanatuina o la tua soifua i le so, ia, o whaamanuianga nā mo o tau, e te nani fo ni paanga wō mamaya si ufonga le taia fau, o lo o celebrate a la tua so whanau i le ni aso, ia, whaamanuia atu si ufonga le taia fau, mo o tau uma i o tau aso tāua ua whaamanatuina i le so. Pesele nei, e sanga whaalau te leina ai whaamanuianga ua mori atu mo o tau. Simat whawhong. O ilo ua ue, so ia e te tā, ana e iloina na o e lo uola o ilo ua ue so ia e te tangi ana e iloina na o e lo uola to e fo Sita to e foi fantasita to e foi Tasio e la upele le maua
tawatu le taimi ua o iai le tātou mafutanga o le ua tau sifuru marilua tau sifuru matasi minute o na tālea o le tulai fitu. Le tulai fitu, ia o le tātou o masani le fionga ia vui Seigafolava Masinamua. Ia. E pei o nai manatu nai i mata upu fo i tā Talanoa le tino mai. O le upule o le Afiafi, ia. E pi fōringa mai whapena, masalo pi tau tatai manatu o e na amataina o na whaonga whapena le upule Afiafi i le Afiafi. E tau fōringa i le upule o le aso, i le aso, ma le aso. Ai pita iane la o le ese senga o le lua lea. Ia, nau tau soifua mai lava, ia ma si o tau la vai vai. Ia ua leo au nau tātou o nau tau whaafonga ma o tātou whaalongo. I le au mātutua. O lo Talanoa i le upula, e pi whaasino tonu i se me ua tupu i le nei aso. Ia o na tau mwhailo le whapena i le Afiafi. Ia, ai manatua foila. O hauli stangata o lo upu. O lo le fia whangaina i o swinga fau ina ia so pi ame anu tantonunga i mea na amatai mea. Le angai sa le lei ma mautu ma mala malama ngofia ai lo na whaawinga ina ma lo na whaatalanoa ina ma lo na whaatino ina. Ai ato i sui rola i nei aso. Ia o na o whaalua ina lole o le manatu o se uso ia oi fo ile no umana ia atono le au maue toi mana tu ese taimi o mua ia ele se me o la kasu ye fua o la sa le lei ma manongi le lei ai o le talu foli nei e pia la tala na fai le sia wali nan tau fa ma popo ane la tu komiti e tau ilo i upo le ngangana la u fai o ala ko upu ia la tau o e fai ni tau alonga atu mani tau whaiva mamau i kai le sa me moa maingi si upo fau o fe au ora ngata i whali ma whaiva ora ngata i whali ia e pe o tūlanga nā ai ta mauli e pe i whapena se langono ta mauli whaftai brada ia pene weta tanu wasa mana ia e leisi me au mai i fua New Zealand o le ngai ia i le whare mai so skoi i ngare ia ai sa o le le ia oi a pene weta 4 milionga lai kau kokongi ia po le me foi wo man tongi ai 4 miliona na whaatipo e ai le whare mai ai se ai mama i ma ave fafu a tono se lo i fo il nai tato whainga malo o lo i ai Taimi nei e whaasawina i fo i nisi tope ai matua i tapu e le awa o ina o tātou alo ma whanau o lo i tātou Universite Sauni uni ina ia ausia le ata mai o lo i ai fo mai i atunu i fafo pe o le nei atunu ia ma ia ngā lulu e pē i lo tātou atunu ia male toe tau whapena o na whai ngase loa whape ave New Zealand ia la whape i la nei miliona na whau e whale mai le tātou atunu o ako i ngā mai o le a le mwhai o na tō whiti ai ia mangi fisile ke kele ai langa ai ai se alama o whiwhi ai tātou e whape o na whai e le whaingofia lu i o lo whiangai mar whainga malo fau le ni taimi. Ai whaaftei te lea ia i la tau fo i o lo ngā rangonga. E hala ona o le ele whapea o lo fia tau i masui i le kamaloa. Ai leanga e te tau au na whaapaleni le fua i. Ma ua tala i whaanoa noanga o nisi o a inga e fiu e kau. Ave se talo sanga mo ngase ngase o lantu a inga. E mali liua ne lava, e le i alo mai le malo. Ia i lantou o lo fitu toni ai, le ilo ina o talo sanga ia.
maliliwang ia ngai mai ele o maua se tali mautu, se fesoasoani, e fia le umi e whakari ai. Ai ana le mai o langa sunga le nga mai ngai. Ilo ua ta ilo ni sela o whaitaua ilo umanatu. Ele ilonga o na tea i tua mo le whale mai. Ai a mata o na tautalain ngia ma tau mawhai e whai se tonu. Ai whape i o na vave ma wha nati lale ta penanga o fuafuanga ia. E langa fo o siari o longa a inga ngai wha tong sile o soi fua maloloina. Iyo e. O mea e whape ngā, se kāwai. Lena kawa e langa sunga lenga pare mia. Le mi ngao le ngai kangaka. Ia au le matai o le atunu. Le whape sa whaila lato fia ina ua umala lato vevesi ma le pesi. Ma le pisi le tau titina ina, ma le tau wha mai a ina. Ma le tau kilia ina. O le wha mai o le misela na wha ina. Ai alo ma wha na o le atunu. Ia whaila o le lako fia. Ko sila mo tātou tilo umai lunga le Facebook ma le atana. Iyo e le mi ngao ma le angolo. E le ngata o stangata o lo taiulu. Ave i le wha mua i matanga aluenga le malo. Wha alo i le nā matanga aluenga. A o le matai o le ainga. O e ua wha safua i ai suafa matai. Malala tō wha laninga. O le suafa o le tua o mai lua i matai. O le a sautou sila whanga, a sautou sila, ma sautou whinangalu i le upu. Ia, ele i, wha makala anga kule e seisi, ana whai e seisi, CEO e le lata i le kamalua le anga pale mia. Ia se anga ma se a mia whapea, o le a se tūlanga o iei. Ai ina ua whaia ne le tō tino i le tamalua sa pale mia. Lei se meanga kupu. Eyo e. Tūlanga lana. Pei e wa ai mo le wha noa i ai. E te tawana wha pāleni le fua i na. Aua le wha ngaki o ngai wha pēo o kamarua sa pāle mia. Wha pāleni ma whanau uma le atua. Awa se kau ngā o se ua e tau aloa ma amana ia ele wa ainga whale tangata. Se le kala ia sa amuelu. Ma le alu e wha au uia tā vita e vema tupu. Le upuale nā wana i ngalo ia i tātou. Ia ufo e whainga malo fau le ia i nei. Iyo e. E le tutusa le wa aia le tangata ma le sila le tua. O le wa ai whapenga. Wangi tautua ma ni mea o lau whaamatala. Ia. O le mea kongua le tau nua i seisi upo le atunu. Ua ai ma le foa mea uma. Ai sea. Pe ila, pe mawalulunga, po le ale tūlanga ua iai le taulanga wa pia mauna suinga. O loo iai le si o mea uma. E ai ma le foa mea ainga. Whawhilo e atu le whatasmai o le whionga e taula papa. A futiti masina. Ma anor se fua Manuia e lau whionga. Whawhtai tēne lava i le mafuta mai. Tai fo i le whawhilo i mai. O le au nanga si ufongo le tai o fau. Ia, i le ne Afiafi. Whapea fo e ona whawhilo e atu le tumaita ia papa loloa Mary Collins. Ta lofa Fetalaiga papa loloa. Lord soi fua Manuia. Ia, ka hako pese lea whatali ai. Ia, le toi lua minute o lo toi. Ia, ona mafuta mai loa lea. Ora tātou o, ia, vui Seigafolava Masinamua. Lafu wata masimu
Ia, o le ua tātonu nei lei tūla e fitu, ia, ano mai le whaafonga, i pa i o le tunu o mafta mai, ia o le nei ua fsota i nei leina, ia, ma lo tātou o e masane ai, le tātou Polokalame le fionga ia, vui Seigafolava Masinamua, ia, o le alao le aalo iai, ia le Talanoa i le ni vaenga o le tātou mafutanga. Whawheiloa e tūlanga ngā whaaloalo, ma whaatalo whaatu i lau fionga vui, malo le pale, fe au foi o le ni aso, ma tiute i whaiva, sa whita i tunga ia i whawheiloa e tūlanga ngā whaaloalo, talo whailo fionga vui. Tape foi no fatalo fatu lo to fasu e foina fatalo fatu foi le fionga le fatonu le sunga tu le pa tai sua ia e fa pe foi le lavaloa o laulua u fa fonga pa anga foi le tio si fonga o tai fo ia be se la foi so Samoa lava fa pe ona fi fa fonga mai le tatu o na ngare nei be so tatu so ta inga o fo lo fatu le ga fa lo me tatu tu no Samoa nei talo fa lava so foina ia tātou whio fō i pēr i langona whanga e tia i le lofo le tua i soi fō Manuia i nā ia ma so mātou wola vai ma toi whawheiloa i tuai whātalo whātu ma lo fo i le tawatai. Tia mai a sau nuanga o le ase tūlanga o iai le nei vai tau le whianga iai o lo tātou tanu ma masina whae pe ona iai i le masani iai. O le ase tau i le tātou tunu i le so. Malanga whaaloalo vui. Ma lova taisu e foina o le tulanga masani lo foi pe ona iai le tau Samoa nei tulanga pe ona iai ia o lo o tau paolo ia mai ai le tai o se o me foi le nei Taimi tulanga la vai pe ona e tau ai ia vai tau nei o le o so foi o tātou tulanga o matangi ia me se foi o timunga. Ia, e talu lavona mai atu le maunga muhoi le pai tonga e mo ila vasa ia ina i wanga ia e le tele. Le foi o mai ia ile ni vai aso lo pulelo fale tua o lo papeo na Manuia lo tatu tunu ia e ala ile tau. Paule vai nga o lo ia ile maftianga lo tatu tunu ia ona o tulanga foi peo na ia ile fa mai le COVID. Le wa fia ile 20 tangata. Pe ona afua mai se fulu ia ile aso da rafi tau mai ile itulai e sfuma le lua por sfuma tasia nafi ia o fa popole sto lima ia paule na le vai nga lo fa pe ona pole iai uile te tonu pe ile lo fa malanga le le tua ia ile fa polonga ao lo fo le tua e sui fuma le lo tatu tunu ia la fa pe lo fo yo na ile wala fo ia ile nei fa fita ule manatu ele o se vai nga mafatele mafatu i se ila le vai tulanga la vai pe ona iai ia pe afuatu ona o le fata mala lava ia wala iona pe ona a faina i tatou ma o mai le fa mai tono tatou tunu al te mo mole o siti ai se numera fa pe i lu tatou tunu i le fa lolo so foina ma fa fonga mai Samoa ia malo fa ftai i tulanga le o le mesilon taua ia ona e ia o le vai tau masani le nei pe ona sila fia foi ia ai matango fia vaenga pe ona e sau no ia i le tūlanga o lo ia i lo tātou tunu ia i le nei vai tau e tena ne o le so e pe ona e taua ia tūlanga foi le nai vai aso ma vai i le o sofa ia i tātou i nai i o le tsunami ona o tūlanga e pe ona tutupu mai le moto tonga. O ani ia fianga o tātou, na ilonga te tele ni ia fianga o tātou tūlanga ia o na ngalu. Mananga whaano ui. Ele ai o tele ia tu ele lava se vai nga fapena na fasalawina ma lipoti ai se faleanga ina o me lu tātou. Tunu e moni la fo isa ia nai ngalu ho i petasi ia se ngalu tele o le sa i mai yuta ia. Ia. Na pe ya fo yo me ta fenga ho ye na ta fe mai ai me toi mo watu ye no mai ale pe ona ia le tulanga le tatu tunu ele pe onisi o tunu le ba ye tu ye e tele a se faina ai o Samoa ba ia ele ai se faina sa ba pe ona li potia mani fa le tonu ni me o fa le ngaina o wale ben al Suasua vo le anga i mai yuta ia ele tele fo se sona sau yuta
ia ma toe mo atu lava ia ma fapenao na mo atu ale le tulanga pe ona ia le fa mo lea so foi ma lo fa ftai bi ele tua ia vaenga pe ona e sau no iai to mariam filem rupea lo tatu tunu ya amata ia ni nai fesili vui tulanga me lo tupul tatu tunu e tu sai o le nei vai tau o le se fulu leana ma ua i su enga fo i no to ai tau no tatu tunu ua iai le siama o le fa mai se i faia se saunoanga vui o ai tonu wa o lo o fito i tonu iai le iloina o tangata o le au atu pe talo sanga e fia malanga atu lo tatu tunu se amaya se saunoanga pe o ngā fia tonu a po le ofisa o soifua maloloina pe SSC matanga ruenga al tatu malolo ngafa maia mea pe ofisa o konsula al tatu tunu ini i fafo se amaya se fa maramara manga vui se mato maramara matuai mananga whaaro malova tai o le tulanga lo fo ia pe lo fo i ona silfia tatu tunu so setu la volo ia il sui o tatu tunu lo ia le o konsula ia o se ai komsina po se pasafo i vaenga lane e fa mo fo ila ia tatu tunu i samo nei ia ile fautuanga tu ina mai e la to ia o le sa o ngala o le okay e au mai se tanga tatu tunu e au mai ofisa na awa o la to ia o lo fa peona la to mata tuina ma silsila to ia tulanga pe ona ia ia ona fautuina fo ila le o tatu tunu i Samoa le vaenga o le nio ia one tulanga le nai pe ona ia e fa mo fo ila ma fa lango lo tatu malo a me se fo i o le pulenga ia ile li potisao ma fainga o lo ambio tonu le fatino e mai ofisa konsula me se fo i o hai komsina ma empasa ia i le vaenga o lo langi ro papeo na la io tatu tangata na wai le fape apalai mai tangata i Samoa nei e fia sau e apalai anga i le konsula po le hai komsina po le empasa i le tunu ule o lo papeo na la ia ona silsila la le o le vaenga o le official konsula la to hai komsina po le empasa anga i vaenga umai pe ona iai manino lava ia la to vaenga le tau na o mai iai o ni fala velave fo ie po ni asi singa po nta faonga e matua tapu lava le se i vanga na lava ia o le tangata Samoa lava fo ile o lo ua fia malanga mai le tunu USA fio mai masu mai o lea ua e nofo ia tunu lai fafo a o lea ua iai le fa moe o lana fo i mai Samoa o le fo i mai e nofo ma pe fo i mai se Taimi umi e le fa pela o fo i mai in fa le belave pe ana o ta o fo i le talia ia pa wale ma o tangata Samoa bua fo i mai i le tunu fa pena wala ni si o tatu tunu o fa pe ona i fa folava ia ua o Taimi o fio mai e loa ia o tangata lana le ia o la to umia passport Samoa ai e whaatanga ina fo ila le tangata Samoa o lo whapeona ia umia le foreign passport. Ia awa umau na whamauina ili whamau whailunga fo ila leo le exempt. Ina ia malanga mai le tātua tunu. I mafua angala pe ona o tāua. O le tangata lea o le ata pena le mai lava. Ia o le a fo i mai le tunu e nofo mauai. Ia ma nofo i se Taimi ume. Ia o le ngangale nai pe ona iai. Ma tali e tuai foi. E le whaia lai i nei, ai wha moe moe, ma wha lango lango le wha i unga. Wha tino ina. Ia, ma le ioenga foi. A le vaenga o lo pulea, ia wha le velabe, ia ma tūlanga li e pe ona iai wha mai, o le New York. Ia wha moe moe, wha lango lango anga i le amia tonu leo la o mai e ofisa i whafo aso e foina. Ia, e pela ona e fisiringia. Ia, o le tali, o fafo. Mali. Ia, o nā mai leo le whautuanga. Ele mwhaila antu ua ia tele, ilo lea tele tonunga. Ia. Ele mwhaila antu ua ia tele ia Samoa. E oa ele minstaio, o il palemia, ele aisanga kala e whai ele mea. Walanga fo i o laif, ua au mai o peo na whai e. O le nganga i o sui o le malo o i fafo.
ina ia mautinoa latou te whaatinoina mea uma e tusai o le tulafono ma le manaʻoga lea o loo tuuina atu Samoa ia i latou nei sabali ai vaganala ia ua ese le auala ua whaatino ai e pela ona mai tauina ma moli mauina ia le aumalaga lea na o mai e o mai ma tamaiti ae o mai le maliu lona uiga i loʻu lava lea talitonuga e matuā soli tulafono a le auala na malaga mai ai tagata nei i totonu o le tatou tunuu a o le sili ai o ga soli kulafono le ofisa o le konsula po ai lava na latou aumaia ia le faamatalaga ma le gaioiga lea ia i lo tatou tunuu i Samoa nei i le agaga faaloalo suʻufoina ma le faafoga mai ma le mai taumai o le tatou tunuu ona ua tele ata la e fai le mataupu lenei ua agaʻi ai ina tuua ia i fua le faiga malo ai o le upomoni lava lenā i lē faia le faiga malo ia le arranging o faiga malaga nei le tatou tunuu e faalagolago agaʻi i le ofisa o le malo o lo i fafo i le latou vaai silasila ia ma mai tauina ia mapea foi la ona latou faafoina mai ia mataliaina le malaga mai o se tagata i le tatou tunuu na ua uma ona latou fautuaina ia le malo Samoa e tusai o vaega e faalagolago la le faaiʻuga e fai atu nei pe a faapeo i nei fai atu ai le faaiʻuga a lou lava talitonuga e lē faia i nei fai mai aina ona pasi mai lea i nei e ioina lae i nei ia le faaiʻuga ma le discretion a le ofisa o le malo o loo i lea atunuu ma lea atunuu o le lalolagi i le gaga faaloalo malo faafetaivui o lona uiga i le taumate atu i ai seʻi amai se saunoaga saʻovui o i ai se suʻesuʻega o faatino i le taimi lenei e ona suʻesuʻeina ai pena faafeana sao atu la le aiga lea ma tamaiti e pe ona e saunua o i ai ma le gaga faaloalo ia e leai se mea e leaga o le afiaga o tagata o le atunuu le ua afia te le gata i le afiaga o tagata ua afia ai ona o le tulaga e pe ona iai faaiʻuga a o loo laualuga lava i taimi uma o le fisili o ai na faia le faaiʻuga e aumai ai tagata nei Samoa e lē nofonofo valeaʻi foʻi la le malo i le tulaga e pei o le tulaʻi mai e ao lava ona faia le suʻesuʻega lona uiga ia ina ia faamanino ai i lē mafaina le faia suʻesuʻega leaga ua ia mafāina ia ma le mea fuafuaga ae leʻi faimisa ia i le tulaga e pe ona iai lona uiga la ia manuanu foʻi le malo i lo latou taʻuleleia e malatou e tatau lava ona fai le suʻesuʻega mai o te talitonu o loo iai le suʻesuʻega o loo faatino o le taimi lenei e le faiga malo e maise ai o le vaega o le New York i le agaga faaloalo faafetai manino o le vaega vui tusai o le faamalamalama mai o le matau atu vui e pe foliga mai o loo ola faatasi a le titania ma le saito i le fanua o le uiga o le faamatalaga a matau atu i felafolafoaʻiga a le fono i le saunoaga a le fioga o le minista e pe ona lagalagā ai manatu o nisi o faipule o le HRPP pe foliga mai na muamua i loa itua ae le o silafia i le fioga o le minista le aufaiga o tagata ia e lavevea i le malaga le galuaku i Australia seʻi faasaʻo mai avui pe saʻu manatu pe saʻo pe sese o le upomoni lava lenā ua e le fisitele lava ia pe faafea la ona iloa e le ituaga ai ia vaega nei a tatou manatu foʻi ai leaga lava le tamālo e inaina a o avea ma palemia o le atunuu lenei tamālo le tui le tusai le malia oi e inaina lava o le fai mai o le liki o information o le ma le a fai suʻesuʻega po ai le aluaku ai o ai mea auaku le observer ia manatua o le tiute lea o meo a foi o le aufai news ma le au reporters o latou e a foi e fai latou mataliga ma mata o le atunuu ai inaina ai ala tamālo ai so taimi lava lea la ua tulaʻi mai ua muamua ona latou iloa ae le o iloa e faatasi e le minista ia e faapea foʻi ia le faiga malo ia ni tagata pe fienga ka o mai le faiga malaga ma kulaga e ngata lava la ile vaenga
o le a fo yo le company va le la to ia le la to te mai alo no winga nga tai le vai nga le ale a fo Samo Airways wa malanga mai lava e fatino le Samo Airways ia ai mai sei ia ole tulanga fo EP ona ia ile nio ai ele mafaila ona ele ia la se tala o foi tua o fa pe tua ile foi nga malo o ye nei ala mo wa la nga liki ku ya o ko ye information ai le o lo e mato e pe no foi atu fia tele va nga le ta alo mai tu nga ta alo le sa ina hai lo la tu tai ile atu no ai mai se o so se information la ba e mua ia ona langa ona fai mai la le kaunga o nga foi le nga o me mo public information public information ele fa pe ba tu na ina ia pe la le winga fa mtana ia le la wa ba tu ave o a le lo i a o i o le tai nga malo le tau no mo la tu loi ala o loi o a fai la o loi o sa tau la na fisi sa o mai la tu i ai le tu o ka o el parlamento o fai mai lo la tu upu sa tau lo la va na va vena a fai ba me tau ana ele spokesperson o la tu le va pe ya o tala foi le ole tua ngai e te foi la na yele min style e a foi e fe ngai la ia ma fa tau ngai male tanga tale min style vai ngale e pita yele ai la ya ole ngal na pe ona boni ele usa no lo no winga ole e yai tangata o lo i tonu pe ole a foi ole o nanga ale malo le o lo la to faia ma o lo soifua pe ila to ia e loyo la nga ile situ le la to la ia le likinga bo information ia le la o tanga ile le foi la o kanga ile ni palemia le sa ave palemia o tato tu le sai le badele ngo le o kanga ila ia le me sa inga le o capitalize ila to ia i tulanga pe ai wi le policy so tato tau le policy la nga le tato te lo ele oni information o fa peona ona oe a foi la tuti ta sangaina information la moli mai ala to ona o la to maftanga mai la to fa peona nga lu pe tono ole fainga malo o la to lava ele loyo li afirme mal fainga malo e loyo lava la to e tu le pa nga fa lo so foi le fa tai vui tu le pa malo fo Manuia ele o toe sa leo titele fo le matu o nanga nei ina ua mua lika auti ia i foi ia tula epa ma fasalau me tula epa ilana Polokalame masani ia le toe suinga o le aso whainga palota en fai mua i loa tula epa le i loa fong fetalai le aise whaalinga na mai le ofisa palota ia le na pala ua pe ua salvo tu ilalo ka petana na mea a le mea o lo tam fai atu ui o mato ki te mawhaiva, o le whaamanatu atu i lo tātou whainga malo. O le decision making, o le me sili o na tāua. O le atu nuu te tele nei, na whitira fia sa whai atu nuu te tele nei. I ali a losina me whape ua leak out information tangat e au noa mari loa mo mua le malo. E matua whaia i aisa i linga i mea nei. Lea na lafo mai nei i a tau le interview le le whatun sili leo ma le Pacific update ese foi numero ave il interview lea ese foi numero na e pe Setu no Samoa ma o fisili sa o avui ele toe ave seale o te tauna fai lea le nga ele toe alo loa se tatu a tatu tu o ipe i tu nga meia e la pe ma la pe la sa u silfia tu nga vangai le vaenga nala tatia pe ele fa fonga mai le palemia ma le kapeneta no ai le va pe na ma le laina pe tau na ina sa tatu talanoa ma fa soa ai o la to e fai fa iunga but then it is time pa fonga mai it is time wala le wala ia le afo ia le tolo alalo that time is up wa o le ua na tu lai mai whainga malo i le vai Taimi o you
au kuso po se tema este papena ya ole o tatou la mai le tau sanga lua fe lua sumare lua. It is time for them now to put down their foot and make sure. Ile to Italia hoi, ile to tauhona to Italia le mele o fa pe se ya. O le kai mirenge. A le fai, a le paoa, ya, ma fa feala e lunga. You know, and o te tali tonu pe ana o Talanoa so le mele nei. Okay, io mau a menge ole me fai se ona suia le to fai le fionga le mai tai pale mia ona o lona la balea soifuanga langa e kupu soifo mai ia inga e kupu ai a o loa i tai inga malo Mani. then that attitude should be put aside. Yes. That attitude of a kupu should be put aside. This is a time to stand leadership and to stand up to be counted as a strong leader for this nation. Langa ale fai al mena. Tatu te vai you know. Yeah. If that was me, I would fire everybody. Yes. Yes. I would stand up and fire everybody. If you're not with me, I'm not going to save any one of you. Then I want you to pack your bags and leave. And don't ever count that Samoa will pay you any single cent. You know, we want leadership this time. Te lofa I lenga o te tate manu ile afo ile tamai tai pale mia mal kapineta mal fainga malo Moi o le fainga malo na o pumonia me tonu ale ta o le fainga malo na fili ele tua then o le tentonunga to tasi o vui then awala ka ko faile ku maka ku ka vingi Mani. life is sila le kua ile me lenga kangi e kuai. Now he has given it to us. It is time for us to stand up and be counted. Yeah, le na tonua bui. Mano. So if ele toi umi so Taimi Samoa. I'll be leaving Samoa, going back home to my family. But o te le tai tēnā o tūngungu. Mani. O te savalia ele valele au aveale le tualalo. Because langa o ke le sau I Samoa. O ke ngungu pe o ke sau I Samoa e kolo alalo le venga la mau I aku lepa. Ai pe ano fai atu. Whafonga mai le tunu. Lea ua au mai le tua le tali na mana o Samoa. Le mea iau na fai. Tu lai mai la. Tu lai mai. Se sila le tua. Ile I tu ainga teita inga le. Ele ole ka inga. E fai kilanga fai pe. Mele sa fai kuirepa. A ole teita inga. E toa. E toa e fai unga. A ole fefe fai unga. There you go. Awale fefe fai unga. E fa alo ai e toa. Leanga le mele anto fiai tatou ele tua e vea tatou mteitai. Ai awalani o tatou tue tau mwhai e toe fai le tua ma tatou ta vini e koe saule ku e fai melea. Walama ia Taimi saka ko fai e ile asa ka kuku le kua le kali le kua. Now it's our time to do it. Ai le fa pela ka ko fai foi le kua. Ya, kula le kua sa fai mele. Ele skavingi se si le kua. This is time to shine. Olo umanu manunga ile fai nga malo. Yeah, madiro. Whether they like it or not, I will never stop saying this. Madam Prime Minister, members of the cabinet,
and also every member of the Ainga o Fatutu e le tua Samoa Tasi. It is time for us to stand up and be counted. Show Samoa why we wanted to rule and to lead this country. Le laka wawinga o mai ko nga me foi lesa le ala vai. Ia langa le upu e masani ele tunu e fasa le vale ai taunu. O mea nei sa musu ai ona leanga e alofa i le tula i mai o le whainga malo. Ine i avea ia le whaaloalo ma le vafe aloloa. E avea ma mea e matua ai longa o na whamanua lia ai. Fina ngalo tangata. Ai maise oe sa matua tuu ato mai lana tau lango. Ina ia tula i male tatalo male osi ngā tau langa. Ina ia tula i mai le whainga malo al fatu. Ile atua Samoa tas. Ia talana. Pena whaafisini mai a tuile epa. Whaftai vui. Matango fie ia mo le whaalau no foi mo le no fosila fia. Si vaenga lava le whaai uia ia Polokalame ia so uma o te tautu ai. E wha manatu pea i le tātou malo fau le decision making ia lei o na whai i whai loa ritoa. Wa le tasi la le lua. Mai oe, tad foi na watu o mātou rangona, mātou te le wha tonuina. Ai na mātou tu watu i au tawha. I oe, le foi la uto e tūra i menimela. Lea ua maua le au wala o le si vaenga le wha pea mai. O le wha le tonu uma la vole malo. A le tau te tiro uma. Ia, le nala ua iei le lockdown le tātou atu. O le a sau nuanga i le vavao le na ua iei le tātou. O toi extent i tua po le atu lango iei. Whaamuna mole. Au te lei o atu le vaenga le o le tali atu le fisiri tu le pa. Tanga lena e tā ua o le ua iei tangata ua la tau tua ia le malo. My challenge to all of you criticizers here, show me the evidence. Show me the evidence, then we will talk. Ua le wha mafuinga tu lo watu le whafonga le tunu. Ua le mafu e fua le ea i au kou kala mau kou upu ngai whai. Ale wau whai atu. A whai lasa, ngai ki kau kua le malo, kau mai le ki o mafu le malo, ma le anga le malo le tunu, ona tau te nonofo i ngā, kou ke le mala malama le whakingonga o lau kou ngā ruenga. Lale mea al palmia ma le whai ngā malo, e whai e decision lea, o le mea lea, e kou ke mala malama i ai, o i ofisa o le malo, e whai mai ai. Ai fesili la o kou, o ai ka ngaka lea sa whai e ofisa o le malo, e kungu i whafo, o ka ngaka HRPP. O ka ngaka HRPP. So, a kou fia whai kio la, o e whai kio i o kou ka ngaka lai. But not the government. Not the government. Le challenge nga ya o kou ia lai kou criticizing al mel ngai lafo le ululo la au nga i kai palme mar whainga malo. Show vui the evidence. Then we will sit down and talk. Manai. Ia tu sai o le vaenga le pe ona e sauno ia a turepa e moni o le ua to e fa o popo le isi tolu aso. O le fitus fuma le lua i tula a mata mai le ono le fiafia nafi. Ona o le tūlanga e pe ona iai ia ua au mai se whaamtalanga ma se moni mau. Ia o lea ua whaau popo le isi lima. Mantu hoi se furu sa iai na maua le ma e ua sfuru ma le lima. Whaau popo le isi lima le ua iai. Ia o le polenga i te mai te palimia ma le malo. Ia ona o le numera e savali ilunga. O le tūlanga foi lai pe o nei o le so sa talai nai fale o loa, ai me se fo i o nisi o au nanga, mai le valu i tai au se i tale i tūlai lua i le so. O le teimi foi lai le nei tu i le epa ma su e foina ma le whafonga mea o tātou tunu. Te le o toe wa ai se ta vale i lunga o le altele. Wa e le toe wa i foi ni tangata sa wa vale si peo hai. Wa foi langa leo o umana whaalawi loa mai e leo leo. I le koe fo i leo leo i le mole tangata e. Ea fo i e. Fatu ala. Ioi, fatu ala i le fatununga. Pe i o le sa tau tuu au lafo leo leo i le mai le aso to nai. Aso sa i le aso ngafua.
ai taluai la le ngai pe no na foi te sile fia tu le epa maso foina o le mtanga luenga o leo au na tu le mai vai nga fa pene na camp la le ya matu Talanoa manisi o la to le sona nafi ya mau fa malo si au fo yai ma ave yai le tu alalo ya fa ma fa na fo yai na yali i mata mai tai ya ona o matua feitai ya feitai o la o la to foi la ina o la tu te to lua ma la to fa na una o la to matua tausi ia mo tolu aso o fa au ua la to ona ole leo ina male ole tunu ai vai atu ai winga o tangata esele le la o to fa popo malesi tolu aso ia o no aso tu sa wa vai aso ma vai aso ato ale ua le vai ina ia la tu te to luom fa na wa meso na ia la tu matu tausi mo la tu ai nga ia la tu ele fengo fie ava nei la o atu le aso tofia to sa foi fa pe mai o la tu fa popo foi ia pete lo bo lockdown no la vai se ile si rua vai aso ia pangatia ia pela no vai atu o tale to va ai atu ala i se ta vale lunga o le ala tele ia po se tangata o fealua i mai lunga fealua i valea mai lunga o le tele wai e ta o mai ata ital menna lo ta fia po alo se si tu lo vatu fa fonga mai ta pia po se si lunga o le tele wai ia po il po ho le si elo fa mai ave kau wai ala wa ele anga ele ma ele moi ia e ta umai ai ele ke ele fa tonunga le umai a ola to ai e mo ko fe ei ako kulo va ko fa funga mai ale tu ia ko fe ei lunga pe a o ina tu la i mai ni fa le vela ve tu e a fa ina i ola to ai dai ha e pela no fe ai se ele to fe alo fa ia ni tala tu lo va tu fa funga mai le tu moni le le ngol mele ye o ele fenga ngo foi kongolo fa ia ngalo sa vale kwa ile le si fa le e ko sa vale mai tiri si mela sa bali fu le wor tele wale ye pe le wingal na le tala le kulanga pe ona yai ya ole o to fa poporisto tato tatalo mauto tatalo mai fo e wia ona na fo ia faina o to ma si le to lo to wa faina i lo mato ai le anga o lo to wa tu nu tau fe ngai le na o lo to wa tu nu tu ofea mani o Samoa ia fa mua mai fo ila lau tau tatalo mo le tunu o tau tua o le fatu na toto e o tau matua ia te o tau mamato matato uma i lau tau tatalo ma lau tau osinga taulanga i le aso ma le aso i le po ma le po ina ia taulu ia ai e au mai pele alofa ma le anga le lei o le tua i lona tunu o Israel lua Samoa le ia i le ngang falo tai vui to e luana ia ofisilia ia wa ta ua tangata fainga luenga o Samoa i fafo kone sula ampasa o turanga uma fa pen wa ia se va ai Samoa e o fo ia tangata o tauna sui pe fa kon kala ke fo tangata nei wa le la o mautino e te le fo i sao nei tangata i le avatu o tangata le ta tauna o atu i Samoa o ia se va ai e maro taun sui tangata ia ele me fai ona o taliel fesile na tu le pa ona peta te fai atu nei o lai ese fofuanga le malo ia ese mai o te tonu iao a tonu alo ia sa lato fofuanga pa ole anganga lato ia ka ko vai aku le pa mele sai ile te fatali tu le pa ni atoni oni avo ioni oni konkalaka imir konkalake ia na fale tonu al tangata e o kule pa fa foi mai e batulis tangata o winga na ole tulanga le wae ele ia au inga fa Samoa ka ko lako konsula foi mai po lako empasa po ila vai foi mai e pule Samoa mana tu tangata nei o lae fai ngā luenga kon karate. Ia. I le kon kalake la. E ia inga.
ia inga o le lato ia i le tunu lea. Salava la pe fai mai na alu o na tolu tausanga lau fifiringa oe. Ala lava ia tu unga mai inga. Te soli lo se me kasi o ngai inga. Le malo le pule ese mai oe. Ya tatu ia o le nganga mawalunga pe na o Talanoa atua. Ya uge ko kofias kanga kasa kofir ele fainga malo le HPP se post. Madi. Ona i to fies tangata. Pe valea kanga ka o le fast. Faunga pea. E sili atu le tangata o le fast e alu e fai lenga luenga e alu e fai ma le loko ma le faku o le fast. E musu i tau valea le fast. E musu i nei fai se laa ai se ai lana laa e a fai nai le ingoa fa pele o le fast. I lo le tonunga. Ia langa lai le fai ai se mga kuavui mena. Le mele nai lunga o le tamai te pale mia mal kapeneta al tatu tno. Ia puio la usil mun muli fa mun mole o e ai se tangata o le tatu tu tnu por community ese mai pasi servale le ua afia le soifua i le siama. Mai le foi numero le o mes fulu lima e pe to fulu. Ya ole ele o mafai ona wapi ole alna amata mai la volto se fulu al passe se a. Ya ole e fa no fo ese al Taimi le nei. Ole le lua se lau mon tupo tangata fainga luenga al falma. O te lei lope e faitau ai matangata fainga luenga le malai balele. Ole talala na o mawana nasi. O nisi e whainga luenga le malai balele. Na maua i le asusa. Uo i lako wai. Ao lai whanau fo ese. O na o manu manunga. Ewe tatu. Pera winga lau mamtalak. E se a winga le tunu une o Samoa. Ele la vea umai tangata. Tusa fa pela le whainga lau tala. E se a le winga o ngei meo kanga kavale lea o Samoa. E winga fa mawalunga, fa fia poto, fa fia tamai. E o lai whanau fo se a la o i la kua inga le sa. Pe tu sa pe fai mai o lai le o a whaina la tau. Ma li observe pe ali, le whatununga. Observe pe ali whatununga se i fa pe mai lava la tau. Ia o mai ai ngā. Kala a ao. Whiloa i mana i o tau a inga. Wale lo pe o lai e fua kungei e positive le si puisu, e fua kaya le si puisu, negative pe o te skeli le sa wai. Ia o tu inga me papena. Ia ai se tulanga i se tangata hoi lele ia te tele lopo ai la tau ia o tu e whapopo wa me tu e whapopo le silima. Ia tu e whapopo tu ele tu e whapopo le silima. Ele mwhaila na o wiloa. Po o ai le to lima mua a wai mo tino se fulu mua tangata o le pasese. Ia a o le si lima ia o tele lopo o le lima mai fo le pasese. Ia po le si lima tu e whapopo le o se fulu ai. Ia po se lima mai pasese ia po se lima mai tangata whaingaru e ngabo ia o le malo le e la tu te siakia tangata pe a ngai mai. E pila o le vaenga le whaingaru e ngal malai vale le na bene isolate ona o le puipuinga ai. A le ta mai mo yo la tu ai ngai le sa. E se fu nei la ia sa hui mantua hui le si ni le na sau o sau a ele palua lo kala lang ku pelo Western Union to sa wa. Ia fa fitai le tu ai ele i fa pena ma wa ele. Ai e ta umai ai i le ola le popoi. Ola le manatu alofa isi tangata la ya faina pe afa ye faina i. Ye le ngang fa lolo so fu ina ma ai mese ia tu le pa ana fisi. Ia fa fitai wi yo umatoi ma fisi fa fitai tele. Arte Ma no fa ftai vui. Se
E iei lisi vaenga fo ile vui e masani e tātou. O le masal salo. Ona o le a tātou te tali tonua. O le tele a o le vaenga le nei e le o matua i longa na tūla i mai e amela la tū lango malo sil whainga malo fau wa iei nei. E pia e taulangona e utino vui u te masal salo i le. Pe whawhewhea ona sue ia. Na saule li poti lea. O le se tuare fesili. Pe moni a latu suenga e matua i real positive a tangata nei no latu suea. O le aso fina ngalo i wu. O le tulanga pe ona yel fa mai Suafuaina le tawon tatou fa ta e lungaina. E fo lo tel tonunga e uia i o tātou masalsalonga e le tawon na whataua o tātou masalsalonga e whataua pea le tūlanga ma le lipoti o tu ina mai a wale puipuinga o le tunu. Peila o le winga o le mea. Ia awane i lilifa lo tātou tā ofi. Se le ai le lopele sa o ia mea o ngā le whapea. Na o ta ua fo isesi o tusinga satu ina tu ilunga. Your opinion is your opinion. But o facts, o inai whaavai se whai unga ma se soala upulenga i se mea ao o na whai. Ia ma se ngai o inga loa e te tau na whai. I lo ulea tali tonunga to tasi. Mai e peis fo ila whai unga al tātou malo o iei i lunga o whautuanga pe le moi e tatau lava o na tātou sita ia tasi a le langona ona o lo tātou walo lofa i a Samoa ine i se le tātou mate matenga ai umane e sao au kako koe feo la le melea ona ua whataua o tātou lava masalsalonga mo tātou lava opinion mo tātou langona. E pe o vaenga ia o te talanoa antu ai. Le foi le whapalangi, whether we like it or not. But we still have to be law-abiding citizens of this nation. Ia ila ngang whala. Whaftai vui. Ia. O rea se tūranga o ta autoia le mata upu fo i le peresetene o whamasinonga whanua masuafa ma le tūlanga fo i le si a inga lena a mai lo lato fina ngalo e tā ofi i a lato mata upu awane i loiloina. E peo lena maua tu le penga te whailangi o whaauri ul tō lava langona o whepūlea i e na te le talia le tāl sanga si a inga lea. O rea se tūlanga o iaia, le vaenga le molo si la fiavu. O le tangata lea suawhaia whepulea i ātila. O le ana uminsta o whamasinonga. O le vana o whatonua leo e loka loa. Ioi. Leanga ele o le mala e whair ka malo ele ke aisis. Ai pelo lo tel sao le foi atu. If I was the Minister of Justice, I would have ordered the police to arrest him and lock him up. O seisi foi la, o seisi tangata e manatu e muli e le melea, o le meanga kas. E leanga e le mawhai ona to e whafo. O mea sina a inga. Wal molo to sila fia e le mele iai le whamsironga o whanua masuafa a whaisa ua pili. Whaine au tau ua pili. E le ko e whaia ngi su enga pe whaia ngi a fo ingi. Ngi mangaku a ngai i le pili e ko e whisini ngi a mai le iku, ma le iku, e whapea. E le hai. O au tau talo sanga lava na tu inatu. O ina e pe sa il fai unga e sau marka malo e fai. O le aso e wala ua le pili. Anga sau al kamalo ko waku
pe o ko olanga fanga olanga student fo ia nga ko wa ko ngo fo ko sa ka malo ki di ba mai lang fa iunga e ke le mfai langa nga fa pe ku lau fionga le afo le preskenge o mai ka wa ku le va nga le ia o ia le va nga le fiol o ku la fongo mo o nga o le fa iunga le wa mai fa pe le ma fai e pangi ko kasi mai ia lang fa iunga ele leila aya ulo bahia pe no we o lata tu walalo il minsta ya ai mai se fo iole yonga tamai tai pali mi e sili le puipuia nei lo tonga fiti manu ile tunu uma mesina ainga e faia ia fai unga se ale langa fai unga la faia ka malo le faiang fai unga fai like e o so ko case e chapipire si vai nga o ko le e fasa le la ko fitawi ile maka upule e mau kingo e mau kingo ala ya le unga ko case nga e pela na e sauno ia ola tu balalo e ala tu tatu Polokalame le nei ile fionga le mai tai min style famsino a work with what's it sipela ia se pule ai atila who the boss is sipela ia se pule ai akila o ai le pule o le mkanga wenga le ya a fai ele usta ia loa se isi fa tonunga ave ia o da loa fa kongu leo arrest and charge him ilunga ole olona fou valeina o le malo metona le ta o le fou vale le malo o le fou vale le mingska o le fou vale nga le kapengeka le ngai fa kingo le mingska le fa kongunga le kapengeka oia o le public servant o le afo i o le fainga malo o iai o le fainga malo nga filfili le kungu e ka ia Samoa e pui Samoa ya a faila o le atu faua ia o lona winga tatou te toe feala ya o le aunga o longa winga ka ko ki koe o fo i koe o le o kanga kai koe ko kongi isi kupe e fie se furu afe e koe kau mo fai e koe fa foi ia menge u fai e fai unga langa fai alon fai unga o nga winga ka ko o fo kula fongo e koe ave ese ele mfainga ko ko ele fa pe ya be se no me nga seng fai no we will have to go through the court again inga ia mfai em koe fa ave ese me ele nga fa lo so foi malo fa tai manino le tulanga le ia e pe ia ona ia fo I na tatou fitofa inga I se taimi o mo o tatou Polokalame ia ai o le nai fa fonga pea le tatou whainga malo I o tatou langona ma manatu e fua I mea o lo tutupu I le nei vai tau ia ai fa tai vui mo lo finangalo I le vaenga na mau atu le matou fa longa atu nei vui ai se tasi fo I o fa talanoanga anisi o fai pule le HRPP manisi fo I o waresi fa salalau e lango ina fo I le vaenga fa upfai e tu sai o le vaenga fo I le ana sa unoa I o le fonga Fetalaiga o le palimene ina ua ta oto le ngā ruenga al komiti sa o lātou whea ngai ai ma tūlanga fo I ai tūla fono fo le na pasi le palimene ai eseme na ave ili e saini ai le ana malo o e pei fōringa o le wa amatau na wa tu tolu ai I pe a whaia moni le interview le na whaia a le ri le o ai fo yo o li mongi e pe wa kolu ai I me wa liki kua ai le I ai se sira fia le whainga malo le wha pe mai
o le ua umauna mawale i unga komiti e a mama e le isa whaino o tūlanga ia e tutusa mea nga whai kongo le pare menge ma mea nga avenga sai mai ase whina ngalo vui le tūlanga rea o le pulis limoni aia stanga tata mai poto a tawa o onga e poto i me tawa o onga al tu inga poto le fe mai to ina o le poto leanga a palasi mai la i mea kau porkiki o le makua vale sao paua mari o le matua vale sao paua awa foi na tele o faiona ia malama pe fainga kele malama o tula fono le maota se ilonga ua uma unga table ele komiki ma le fukai kai fongo le komiki le maka upulinge i lunga o le whakanganga ma le ioenga ma le malienga wuku inga mai ele ngofoa mari ale walu ia table i lunga o le kio aile la ver komiki mari mari ole vaenga le ya foi e pe ona o fai atu ai stangata poto aonga yo ya pe fie se lau ngi nga fai longa ngi kikeli o yai ya poto aonga ai le fe so tai le poto aonga mal vale ai i le porkeki o le fe so tai la o foi le tata poto aonga tau nei lo fai tau tu la fono ia e pule ai le mauta ya e te ona i loa fai tau i e tū la fono e lima te inai i al palmene i ana ngā luenga o le aso ma le aso o uman sao noa le fionga i le afo i fofonga Fetalai ina ia tau fi ai ia e whaamulimulia i ngā luenga a le palmene i le mele e la walu ia whaamakala se la walu ia whaamatala i whaolo a tau le tunu ya le pumongia ele hai ma seisi o le kongu ye se vanga la bala ko kanga ka HPP ya vola o se lan famkala ai o le mo e pe no ta u le o te fai etu o le matua ai valea i pu fai o malo ba anga poko anga ka mai pu fai o malo bo le vanga ngai lo e ye ko pa ko la me la fai mari o le mea tonu a le tau o le ai tui i le foa ele o ali ele so na tamai ele o ali ele so na poto ai ali ele no na fa vale valea kwa ai fasa e alu Talanoa i o e Talanoa i o tangata la Talanoa i ele malama i le winga ma ka kianga o upu fai o malo mal kula fongo e pule ai upu fai o malo le tunu le vale ama se si o kala ngo i malama mai nei o ki kala ngo ko mari al fai ala la ko le kioma ti fa longo tu ai fam talanga e sa wai ele ai pe no vet opinion is opinion but facts ala ka o ko ngol mau se ivanga nga uma nga table ele kai fongo le komiki ya onga fuka ai lalo la o le fa ko ngunga nga ma le fa ka nga le fongo ka lai le mauka ile kai mi soala upule ai makala ngoinga le maka upu kongo le palmenge ya ona foto ave lo le yo la to fina ka ya la ka fanga ya alu ka la i ma faire be se la ka malo mo kwa pepelo le ma faufaua vai foi nga pepelo ele ku fa mai nga kwa nga fulua sko inga la nga yela u ke ai kwa ko ke la i fa fasa la sa ka ke ku le poi ile ICU ape no foi atu ile avengi fulu le ICU fa pe ai o wana o ia e a foi ele ai voi me lo longa le ka mai o le nga fa le kongu ia kupeo ole malai va le ma pulenga ke minga pulen malai va le ya
Pengang susungoi kupe. Awole se awole le fiki mole miki. Le ngole miki nga le nga fale kongwai. Ele ke kupe nga ia kupe le kungo. Ale la fa saul fa fi poko I kongol ol parlemenge ma. So le kalo fai ya Samoa. Kalo fai le isi bale la muli ai. Bale akwa ya me alimo. Ya talana. Ta saul na wo overtua. Ya la ngona fo ya tu fisili na fo I minister cabinet ya la to talana vet. Ele ma fa yo ngaru se si fa la wi lo le me ele I fa kanga Fofogaina kala ngo ye se si makau. Se longa ua mahe a uma so le fa ilalo le fa kanga Fofogaina ku inga ku lo Fofogaina le abangoa ile kai fongo o le komiki le e table ai loa longa winga ua kala loa o kala ngoa malaunga ia sui kai kas ya le waru kala I o kalo fai fe so le mon fa fia kamai ai le poko e le nga fa lo so foi na male fa ponga mai sama fa ftai ole tūlanga le tau watu se fisiri bui. Ona ole ua atu lua le tātou whelo ingale nei ona tā ua le ngase o le tamalo le pā. Kamalo le sa parimia. Ona so fina ngalo a lau fisiri o ai e whea ngai ma le iloina o tālo sanga. Ai o le mai lea o le kamalo le ka ua ave ngiusila sa tālo sanga e lona to lua marana whanau e fia ave lo la kukangaka. Onga o kinga inga. Po o fe o so mai ele tūlanga leo e whape ave kuira e paingu sila. La so sila fia ia I se whai mai saunuanga vui wha more lava maranga whaarolo. Ia, maloha tei Suasua. Ia o te lea ia tu I lo finangalo. E le talo sangaina e fua mea umanga I le lipoti whalangolango ia le whai unga kapeneta I le lipoti e foma. Mai silifia fo I moni lava ia e pia whalangolongo atu I le sai mai e le tunu e whapea mai ia lea la whawhea le kangi aku le kungu ia I kangaka I fia ave I whafo le ama lea la ave kuila epa. Ioe o le langona le nao tātou ai o mene o malo e iai anga malo e ao ona silisila iai e le whaingo fie fo ila I le whainga malo o iei nei le ngase mai o le taitai o le itua ngai ai whaatalinga tuli pe pongi sa iei le vai marsilisila le foi na sia ele fonga o ele a fo ele tei fono o le ainga o le fatutua I le tua Samoa o tasi le fionga le la aulia le mali toa ai fa pe fo I o na sia ele minsta o a fo I o fale mai ia le ngase o le fionga le teitai o le tua ngai ia mai e pe ona o tu silfia a ta watu ia lona winga ele mfaiona le tapa le tamalo ia le fionga le minsta ele mfaina na le tapaina se li poti mai ile ia fo il falma ia mai se o lato o le mai se fo mai le na te ba ia le fionga ile I te tai o le tua ngai ia upa ma se ne tato tunu a tu le pam Suasua e ave le whaanoalo I tauna ave e whaanoalo le angai pe ona ufa ia tu le fa pe e fast uma le tunu la fo yo lo ia lato te langolango le HRPP e ui ai na I Taimi tu le mai tu le pa te le na taua nau taua mo yo le vengo o se fai pule po se ai sa le fa ta mala foi tu le pa Taimi o ngase ai se o le tuanga tai o le tuanga I le vai Taimi tu pua o Taimi o ai fo yo o mamea o la to o hanga masani la vai a menei o malo a tonu e ona o tatu langona ho ile le ita ya tu le pa ona winga sa yai male sona mal fa sa usiri le tunu ai lo ula vata ofito tas
o te whawhetai a uia i le minister, te whawhetai i le teitei fono, o le ainga o le whatutu e le tua Samoa. Te whawhetai te maitai pale mea mara kapeneta, ona ele i tau mua alo lātou whina ngalo e te tau ona wheiloai, fono le kapeneta, au mai se li poti mai i le whare mai, ai mai se o fō mai, na o lātou wa ia ngase o le li, si lātou e te tau na ave, ia ngase o le teitai o le tua ngai. Telefo i tau sanga o avea mapale mi o le tātou tino. Telefo i mea le lei sa whai tuile, e pa lātou lon tei. E winga kele ei mea le lei, ia ai le mesili lava o la sa iei ni mea le lei. Ta te ese la lo tātou manatu fo i lea whapea e tātou te fie tau i masui. E leanga i le fie i le tua ia tātou. Ai au pea ona whatino na ngā luenga. Ia ma le tiute, ma le matafa i oi al whainga malo e sila ai ua ngase le taitai o le itua ngai. E au foi la ona whaia iai, ia se ngā luenga alofa. Le pela ona iai, ia le taatianga e pe ona iai le filfilinga ma le filingalo le tamaitai pale mia ma le kapeneta. Ia ina ia aolona, aveina le taitai o le itua ngai i New Zealand. Ia ina ia whapeona tonga fiti ai, ia mwhapea fo na siaki ato ai. Ia, se ia malosi le lei. Ia, on whapea fo leo na toe te liu mai i le tunu. Ia uao na tiute mo na whaiva. Ia i upu whai o malo. Ia i le ngā whaalo alo so foina. Ma no whaftai vui. O le ale eise manatu e whanga tua ina lo whina ngalo. E pe ona momori mai. Le fo uolongo maua le whanga anga le atunu o lo mafuta mai le ni a unanga. Ai o le ata oto i whapea na i ulangona e tusa o na ofisili. Whaalo fo i whanga anga le atunu e tena ni fo i lau fionga le tātou mafutanga ale mea monia e le kalia e le manatu whaale a wau ma se langona whaale a toa ma le mai e sue fuina. Monia e ne ona au ngā mani ona mani ngā luenga sa whai mo le atunu umba on tangata. E le angai pe ia ona e saunua. E anua e fo i ona whaale tonu ma ona tūlanga sa whaatino ai lona le mingau ma lona le awa i le atunu. Se vai wo o i whai au ola uloku vui. Io e ona o si o fo i tamasa sa i ngā luenga le atua. E le pālengi e lo langona le fua lea. Ai fo i maia ia te au o manatu. Ai leanga e ava fo i tātou no fo vui tu sa i tātou whatanuanga. Ina ne mea ne ua pā ulua se leo le tamaro sa tunu fono. Ona whati ti ele i le ao lau fionga mata ua lo sua whai tu sa i o Polokalame. Ia. Ai o le ua wa ai atu le tātou Taimi. Sa o fisili atu po o le ase tūlanga ilo e te sila fia ma o ia i sau fua whatau i le sawa o le aisa le tātou atunu. Ia e pita iane ona o le tātai mi vui. Ia e tu atu ia la vanoa le inisi vaenga e te fia sau no iai. Ia atono te afe e nai le tūlanga lea. Ma le ngang whaanoa no lava vui. Whawatei atu sue fuina e tu solo whina ngalo i le vaenga lea. Ia o tātou uma, ia o fo ia te au ia e whapenale la ngona. Lau challenge le la avatu ia te oe sue fuina. O le tala le tusipa ia, o le awa o ngā le keriso, a tangi mai so watali i se apu e te ave ia se ma, o lava la nama toe. E a fo ia tati ai ta mata upo, pe ana ufa yatu. Tai ma se so tātou e fia i winga or kamaloa, but then, awana i pei tātou o tangata fo ia na o pasi a kua, lai ka kia ka ngā kailunga o le awala, ka koa kuanga ki kilo ai mahalu lama. Ai pei tātou o le tangata, o le Samaria na matua oso ai lalo malanga asingi, fusi, fai, o ai ngalu, i le afo i le fale mai, ma le fale kali malo, ko kongi uma i anga kupe, ia le vainga o le tangata lea. O le aunga nama le autu
o le tātou sa ili i le tua. O hafo ini o tātou wha le tonu, sisi le maa le tua, la tātou tau tai le mō lea la. Pēla le winga leo lau whamatala. Ioe, e leanga o le winga leo tātou i le soifuanga le nei tātou te iai. Tātou te langona le hita, le ti ngā o le loto, le uma whapena. Ai, e matau le tātou wa ai, i le tua po wheo tau toi le whina ngano o Yesu. Ana whapela o Yesu le la au so mai i whapelo le ia vui masu e fuenga. O rua ia. E ke lua fia fiso soangi ia kuila e palai ngase ngase. Na u loa o ke lua ita ia tuila e pa. Ai kawa ia ku, o Yesu la fisiri mai a kaua. O la ala tali e ta ua, sua fueina e whae. E ta te tali e le tali e whaamaria ina i le fina ngalo le li whaola. E fua ila na o onga, o le whaamangalo ma le alofa. Ia, e manatu ua, o le ua e sao noa ua lama whai, o le Taimi ma le abanoa fo i tātou te mafutai. Ia, a manatu o le vaenga pe ona e sao noa i mene o le eisa. Ia, o lo ua Taimi le neina o lo fesiri fo e nafi le matanga luenga nafi no matu talanoa nafi. So ele i mauali se ka ieli o kako makanga luenga. Mai se le ai o vat oi. Pa wale pa ule o fa na ngale ai ya so foi na le menne o le aisa. Ia voi no talanoa tu i Taimi wa sola ma vai tau wa. Te fia mana o ai se komisina e tula i mai si i maronga lima kau ko lu mo le ko si ese male malo ko kasi o Samoa o la kula i mai o le makua kilingi le corrupt o la makua kilingi menge o trucks o me uma va penge inga ia soifua saunga le mu maola malo lo inga le tunu nei o Samoa. Ia ole nganga le na ole o te fatetalia wi ai. Ia, foi mai leo se tala e tu sai o tātou maftanga mo le tule nganga o whamalo ma le whaftai tu le epam su fueina ona o le amana i o lo vai. Ia, o ia le nei tagata le a sanga tuturi ia e o tou. Ia, ina ia tātou whasoa ai. Ia, o te whaftai e ono lo tou amana i o so whabalebale am so vai. Ia, a whai e le taunga malie ia se talanoa atu, e mai se fo se whasoa atu i le whafonga mai o tātou o tunu, e mai se fo i o laurua au nanga. Ia, asu atu malu i puenga o nau paulo fo i o le malamalama ma le iloa ma le aonga ma le whale aonga kulanga lua sa aonga i se o roso. Ai, e whawhitai fo i le tunu, o nau le lava papale. Whawhitai no lātou lava papale Samoa e lau whafonga mai, ia e tātou maua pēr le nganga o le fina ngalo o tātou li whaola o le a la o whaa. Wala wa mea o tutupu i lo tātou o tunu, ia kako maua pēr le whiala lo whaa. Whatau le lofa o leisi, maua le whaa mangaloa. Ia le nei o tātou iei le nei tau sanga fau o tātou iei le nei masina leo le a uma. Ia tātou whaia se suinga mai la tau sanga ua mawae. Ia e pe ona momo o iei le fai ngā malo ma te mai tai palemia. Ia whape foi ona tātou tatalo. Ina ia loto tele ma toa pele loto fia me. Toa le loto la auli. Toa le loto le kapeneta. Ia ina ia whape ona fai ai fai unga. Ia tāla fea unga le lei male fina ngalo o le tua. Male mana onga o le tua. Mō mala tou a ngai i lo tātou tunu. Ia ona se upu le tau tamali le nei aso le tātou maftanga Samoa e o te talo atu whaafoi mai i a vui sona vai vainga ma sona whale tonu. Ia aua lava. Nei ia vea nei ia talanoanga me whaasoa inga mahala o le awapea ia ona mashai ai le lau whai i le tātou vāna no whai. E whaai tete o e Samoa o le au e mamala. E leanga e whai mai tala ato ina ma olo matua a umamai. Tala foi le nal tuspa ia e lua mala o tangata ia ne i mala o motua pe mala o nua ia lo nei vai ia ona o fa le tonu le fina ngalo o tātou tunu ia ona o so fa vale vale me so vai ia te talo mai mo lo to o na te talo mo tātou whainga malo te talo mai ia mo le tūlanga fo i le wha mai o lo va peo na fatia ai le fo launga o tātou tunu i nei ia masina ua iai o le tausanga le o tātou savalia lo fangia le tua lo to fa ma wai na tu no ia ona o le sailinga manuia wa ainga wa nai fa nau ia mai se foi o e kalisia ma le tato o tu no
ia o lo fa pe ona au mai pe ia lo to wa le ma lo to wa lofa te pena le tua sei stemi tatu to e feiloai ia ma pe fo na tatu fa so ia ile lava ia so lu manai ia mau pe le to fai ia fila epa fa pe fo su foina ma le unanga si fonga o tai fo ia mau le malosi tino pa siri le malosi le nganga ma le mafau fau fo ile te mai ia nei fa pe ona te tuai lo tatu tunu ia mo fo ilo wola ke so stemi mo mi ai ia tala atu me tupu i tatu tunu fa so atuai ia ile nganga fa alo ia lo to ona matani mo tatu tunu Samoa bui Seigafolava Masinamua o te mole toi le nganga fa malo mal fa te tele ona o wa no o mo tatu te fa so ai e mole te minei ia Manuia tele to te mo to lo to maftanga so e foina fa pe fo de sunga tu le fa so foia fa malo le sa no vui o le tano fa le foi le la o fiona ta masa tuala wa foi ia le fa fonga anga tatu o tunu e pe ono wa e pa iai ia e le ai tasia e foi atu le sa unanga vui si lo fia foi e le mafai ona tuli i au puina se tasi e le tauaunga ina mo le atunu ua i tanane so se mea lava. Ai la lava ona tapa atu tu ila epa malo whaatau waa i lau fionga vui. Ia ona e manino lelei ma si la fia e tu ila epa ma au iloa. E le ai o ele istanga tolo o nu mia i tutonu o mea ia. E le mawhai ona ma tapa istanga te tau ma mau ese ma le li o le li poi ai whātu whatunga o mea o lo tautua ai lo tātua tunu uma o tātua tangata. E le ngā teilea. O lau fionga o se tasi fo i o sui ua leoa o na tautua e le porokiki o lo tātua tunu. O le mafu angarane nae leo se tuli loa a o se taro sanga e watu pea. Ina ia tō mai so mā taimi ma wha awanoa so taimi vui e taro sanga tuai pea tu lepa. Ina ia wha asafua mai lo sila fia ma uta mau a inga i tūranga ia. Ina ia wha maria ina ai le nofo le malama ma le nofo pauli uli al tātua tunu olo ai tamarele. O le tūranga tonu la le na ai tasi ia e fo iatu e le tau wha na peina fo e le tano wha lele lau fionga ia tūranga. Ia, paulava ina nei te iwa a watu sa ma manatu o pisi lau fionga. Ia ona toi fo i mai a leo se talo sanga al si fonga ne tai a fau. A o le nei aso a ua wha maria ina le wha fonga anga le atinu. I lau wha soa mai ma lo tūlanga fo i e pe o na tau sili atuai le nei au nanga. Ai, a watu fo se wha ma ura longa al si fonga le tai a fau. o ia le Ia, pe a whai ua pā, u wha pā, u walu nea maa whesili. Ia, e tu sai fo e o le whaafonga mai vui. A o le memonia, e le ngata ia Samoa e whaafonga i le ne ia so. A o maa manatu ma se whina ngalo tu le po. Mutua whaamaria ina e tu sai fo e o lo sila fia i tūlanga e pe on tau sili atuai. Ia, nanga, fo i mai leo sa matala, ia ona o le nai tuangia na ufionga. Awa te le fo i Taimi e pe on whaavanoa ina ai ua sila fia e le tualo maanganga whaaftai o na le tātou maaftanga e le ne iaso wha malulua tu fo i ia vaenga ia ina ne i sala se ngangana ia o tō mai leo se sala i le ne ia unanga vui ia a o le so ia ia ile anga le leo le tua e whapena tua se matala anga le pea le tua i lo soifua le lingiane ana wha manuyanga ia sanga malosi e pea i le tino o wale faiwa o tautua o lo tautua ina ai na tātou vaenga wha upwhai e te nane o Samoa manan whainga malo ia o le ale anganga ia ina ia mawai pea wha arumanga wha le anganga tā ua le whautua mai wha aftai le whautua vui o leo o mata watu ia ana ele anga e te leo ana e anga i moa ma e arua i loma ia o ele si pake le sili o na ta ua katoliko i le lalolangi ma le Pasefika wha aftai le whautuanga la ngona fo i le tā ua opu ti mai ia le anga o le mea mea reika
e le whapenga whaweka reiko so e fōinga kangaka. O le tau mamātu alo lot i lo loto e vāne le whawhonga anga Samoa, whawhtai uso ta uso atu lau whionga. Me tusai o le whawhautuanga. Ia, o le talo fōi mō tūlanga uma e pe ona e whaau yoi mai. Ia, mamana tua pe le talo ma le ana pongi. Lo tātua tunu uma pōpua ngai le. Ngata o le whaamai. Ia vave o na maua soutoe awa noa e ke wha wawa i pēlo tofi e vea mamalu o le malo ma sa kingi i longolongo a ia ta pēlea mala wha leanga tangata ua o le tātua tunu ia i fuala au wha saina e tusa o na mātu wha longo atuai ia lo so i fua manuia fua i pēle i lale anganga ia i whaiva o lo whianga iai le neiva yaso tala soifua le tua i se soifua i nā ma sa maola ia wasa tātou whero ingo mua a o le nei aso ma te alolo whatele atu i lau whionga ia ma ia wha soifua ia Manuia tele le nei aso soifua vui. God bless, soifua ia. Sfuru mareo no minute te aile varu ia o se pesele nei mo la tātou maafutanga i le nei aso usimel whafonga. Only comes to be
Ia, o lewa anga il tanto te milua suma tasi minute u te ai nei le tula e malu. Toi whaafei loa i ma whaatalo whaatu i le lau te lenga o le atunu o mafuta mai i le nivaenga o le tautua al si whanga le tai whau. Le whaafei loa i whaatalo whaatu i so to fini le mafuta mai au ki lani New Zealand. Ma no se fua a te pora whaaftaile. Le atua o lo Manuia pea, le nai tua o le tātu ainga. Tai fo il whaatasi mai e te o to fini. Alo fa te le atu. Ia, e whapea fo i Denise Margaret Masoe, tini o le puni ala ma tala whanaba. E whapea fo i le sunga ia Kevin Etimani. O tūlanga e pe ona Talanoa ina i le whianga ia bui. E mi se ale vaenga muni ale no tau mwhai o te Fesilia i le whianga ia bui. Tūlanga leo o drugs whala au whasa ina o antul tātua tenu. O le me moni ai, a matua i lo loto ma wha maoni su enga o me nei. Pe atula i mai, se fina ngalo, e tu salama pe leo i se komisina o leo le temine nei, te le mai lo i e po walo i ona tofia, le sa avea masoi komisina taluai. Po wa iai fo ila se to finga fau i nei Taimi. Ai, tu salama po e nao i la tau, o lo o whaafoina ngā luenga le malu o le malo i le nei waitau. Ai ele nganga le nao le tausini e fai mea le lei. Ma ave e sea ia mea uma le anga ma le lei mai le tātua tunu. E mwhai ai la tūna fai. A tūna nā fo e si tia ai o la tūtūranga. Ia ma maua ai se tātua komisina o leo fau. Wa leo komisina lenga umakungi lenga feo la kungi Amerika lang kiki ngā Pasefika. E leo se komisina a mi tonu. E whatinonga o ngā luenga. O ina tonu ale na mafua i fo e ona whaila utala. E pei o le ngā luenga le li lea. O le alu e oso whai mai mea la i tua. E lea ia ma se manatu fo i lea anga i lo si o manga o te tonu o le taulanga. A le manino nei. E nei o la ai koe kiki a paluma. Kukale eisai au tafa leo visa o leo ai leo anga i ai. Lea ana lea alu ese nei maliki mai fafo mea ia mai le ofisa o mtanga ruenga le malo. Ia e le langa manatu nei Taimi le foi lau ta ua mai ua a matau na maua mea i au tafa o. I te tonu a o le sisi o manga o le taulanga. A ar komisina o leo le na umatu nei. E rea io. Ar me foi na e o foi a whainga wheo la kui ngai Amerika. Ai piki a vem komisina a leo Samoa. On kam kau kia o le mea. Ia nā la tūlo le pe o ke unga wha a lapi foi lea. Io e alu o sa whainga ma ana te unga na e mo ianga. Whanga i ngei langa o nia tunu e whi a vea i au penga nei leo. Pui a mai foi la. Ai o le mea moniale na i le iloa atu i le komisina o leo na le na umatu ni. Fia kama mawhasolo ma. Le isana ngā luenga le leina. Na tai au la taua vaenga sa tai le malo i nā Taimi na tau le leia. Ia e pi o tūlanga na i le vaai ma maua tu i mafua i li pote o lo amai. Ia, whaatasi e lama ma le i loa o le mea tupu i lana ngā luenga i nei na mafua i o nā ruese. Ia o le nā. A vese ina mai le LAPD ia i nei ona o le mau lalo o ngā pointi kongo le ofisa. Ia e ratu wha komisina o leo lo tātou tunu. E fuane ai oe i losi lo fie tūranga na.
E pe fōringa mai o loo VEAs tangata ia e tati tilo atu e lako comments ia mai. Ia o me moni alanga o le e vivi i mamau atu nei. Ia. Ai i le se pa una fai i le atu no. Ma le anga wha alo alo. Tu lau fo le wha whanga anga le atu no o fita wha whonga mai. Ia. Ai tātou pese lea. Ia ona so'oi le mā tātou tala mai Samoa. Alo alo i tanga
Si o fofonga mātango fia o le sumai a kaisala ma le awhi pese al kukama i aso mamai. Ia mana lātou whawhiawhia ngale nā. Ia. A tātou manatu e moni le ia upo le pese. O le lau tūlai mani tātou te mitolo se fulu mani tasi minute te aine le tūlai malu toi lua iwa tā leiva. Ioi. Whawte tele a Margarita. E tu sai o whawhilo i mai fo i ma tūlanga e peo nei sāu no iai. I le ngalo atu le mawhutanga i aso mamai, talo whai. Ia ai whawte tele lava i le mawhuta mai i le tātou Polokalame e. Ia o vaainga le nai tātou Polokalame peo na tau. Fango atu ai pea i mea o le tātou tunu. O ai mese fo i o a tātou aranga upu o a tātou muanga ngana. E si i mai tātou te mawhauwhau atile ai pea i mea o lo tutupo mai le tātou tunu. O mai le tātou whainga malo i le nei mai tau. Pe lau na Talanoa i le amatanga i le upu le na e a le una e tau sili. Ai tinga i nai le tingi. Le ala o whainga tau na tau fofo le whaafita auli na tau pule tutua i le una. Le whainga malo le tatu atunu i te mamai. Waipi o winga nao le una. E manatu foi le fia silia ngai e fia sini i mea maururunga ma tūranga whapena. Ai tinga i nai le tingi oila le tingi le o tangata lau tele o le tatu atunu. A oanga ma le whatinoina o le soifua o le foi mea o la tolo o le fofuanga. Manu fetolofi. Ia o le na. A whaia kolokolo kwa le unga wa kokolo i unga me whale tonu. Ia makai ngā ia kwa ia le akingi. Whale kongo kwa ia le akingi. Ia e poto tele la le manu pi alo e Setu. O na vae molo na tino. Awani pi sia ini me whale tonu i lunga le whangai lele. Ia ringi la salo kwa ile kingi. O le winga tonu ana o le mele na tupu nei. Se Manuia tupu ili. Ia na tupu langa o levo na mawhatia ili tātou tunu. Ai o lo o tinga ina ila ma le to tele o le tātou. O tātou tangata. Ai fia ia la le una la tau ia ma e o lo mau pipi i le una. Lata iai. Ia nei te minute o le tātou mawhtanga. Ia usi mai lan whawhawhonga o tātou tala ia mai lo tātou tunu i Samoa. Seigafolava le siufoga o le taeaufou mana tala mai a pia le nei tula. E toʻalima tagata faigaluega le malo lea ua afia ai nei siama o le COVID-19. O i latou ia na gafa ma le vaaiga o tagata na malaga mai fafo ma le siama. E pe ona saunoa le faatonosili o le matagaluega o le soifua malōlōina Dr. Naseri le Afiafi o le asogafua lusulufao ianuali e faamanino le atulaga. Talanoaga mulimuli faatino ai le tatou vavao ia o le taimi lea ua sefulu lima tatou cases positive o le COVID-19. O le taimi nei o faamaumauga mulimuli a o le fatoa taufai le leapi niusila ona o loo tele foi la tauga luenga o lai vevesi e whamai rangia kako specimens po le ale kako variants o le sefulu lipa lea na mawhai o na avi le waa i le astonai o le so ia ne sato e whai ai uma ai test ma ne ngata i pasese ia e whapea fo i mai lato uma sa iai i o le malai vālele tato au whainga ringa frontliners ia sa i o ia i whapena fo i e titono o le mautanga se nei ia i latou o lo latou tausia ma vavaia ia i latou ia ua positive ia utu tono o tatou isolation ward e lua se lau lua sefulu balu lea o whai o kako test sa tau whai nei ia le lau a mata ona maua mai ia test na mua a mata ona whaatino i le au di nei mai la vai le tae au po le sefulu tasi si le fia foi il test nei e fai tono lo puisu se turo e ni
test fai no fia foi tele foi na de lei fa no tele tanga tai pe tai tau fai lava na ia de lei na fai specimen ne fai no do tonu meu tupu my test wa fai na tanu mai results ya e lima de o ia isi test ia mai ni o ma o e positive o de lima de ya o lo i tonu foi o de isolation tonu nei o fa e la le o tu o ia tonu hi e fa tati ai ia isi tato results ro aso so de mo vai masalo e pure la talata tutas ia porti a foi e a mautu mamai ai ona le fa pe tonu mai lo e post ia ka mo voi lo le post ka uravan ko rerun uravan to repeat ia mai lo tonu ai ele tu hanga o nhai e o mai nei la de Taimi na to fei lo ia tato committee ia fa pe fo da ave fautuanga e tato kapineta ma fai fa salonga ale fionga de tomai sai pare mia o lua se fudu le fai o la to o tonu tato o tunu o maua ia mai o COVID suriva mautu mai ala tu suenga Peitai o le solonga file mu ma le soifua le lei o le tunu o lo muli ta ia lava i le ngadulu e whaatasi ta inga a le fionga le tamai ta ipa le mea fionga fia me na o mimta afa e pe na yesau no le fiafio le songfua lo sulfa Januari o lo o whaua pea o na whai suenga ai lato uma o lo o whanofu e sea e au fia ai ma le ruase lau ma le valu o a tātou au whai ngā ruenga. Sa ngā lulua i le aso, le taunu mai ai le waalele mai Australia. O se Taimi tae au, i le tae au, e te tau na maua umai nei suenga. Taru ai ona o le whaamamafa, a le tātou malo i le puipuinga malu o si a tātou watunuri. Ma le whaono pepesi i tua o le whaamai. Ato ai ma le whaamautinua le lei o le mai a uma o suenga ai lato o lo whaanofu e se nei. Ma isi po i suenga ua fufuaina mo le aso tofi nei. Ua whai ngā whono i nai e le kapeneta e le awa uli nei. Le wha wau o le tapunia atoa o le atunu. E afu atu i le ono i le afiafi nei, se ia o atu i le aso tofi, lua sifulufitu o Januari i le ono i le afiafi. Peitai wa iai nai vaenga ua tutala, e pei o fale oloa uma, o maketi, fale tupe, ma money transfer, o fale talavai, ma fale e fata wai cash power, mole atunu. E afua atu o na tatala i le valu i le taiau, se io o i le lua i le afiafi, o le aso lua, lua sifuru lima o Januari, ma le aso tofi, lua sifuru fitu o Januari, o le vai aso nei. Ua whaiele nei tūlanga, ina ia maua ai a wanoa mo whātaunga a le atunuu, ina ia maua pea mea tā mafa, ma vaenga e mo o mia, mo waso o le a whaawa wai le tāpunia o le atunuu. E tu mau isi ai e inga e pe ona muai whaelo atu. E iai ai e inga o le nei fuafuanga e pei o le whaamalusia o tali fufunga. Pe patui o le tu vava ato ai ma le tapu o tamaiti e galoifo i le sifuru rua tausanga le matutua le Fai'oa. Peitai a fai e alia i mai se tūlanga ua pepesi le whaamai i le atunu. O le ato e anga i loa le kapeneta i le tūlanga e tapu ai ona te tala nei mo au au nanga. Samoa ai, e ui o lo tātou iei pea i nei tu waso whaingata. Peitai mātou te teletonu o lo tātou iei whātasi i le tausoa ina o le tātou avena. Ina ia malupui pui e pea si o tātou atunu.
o le titalo ia mau pea e tō vai. Ma lava pea si o tātou atunu au tangu mawhai le nei ngā duena ia i u Manuia. Pāwhai tele le whai titalo ma le tāpuenga mau isi o tātou atunu. O nā fuafuanga umai pe o na tā ua ilunga umai o na saini me wha maonia e la na fionga i le au le malo e solo i ai le polo inga o whalawalawe whaafua se i numera ono lua o le aso lua Januari e amata mai le taimi wha malua il polo inga o whalawalawe whaafua se i numera ono tolu e amata i le ono i le afiafi o le aso lua whao Januari se i au lia le ono i le afiafi o le aso lusu fitu le aso tofi nei. Si ufonga le tai au fau mai a pia mana tamua Manuia toe ngole nei aso. Longo maua i lau tō whafonga anga Samoa tūlanga pe o na momoni atu ai ia tala fau mai lo tātua tunu na ta penaina tu whaatasia ma whafonga ina mai le sui o le nei o unanga o le Samoa le fionga le lua ame sene tanielu. E pe ona iai ia maua whai ua tuai fwoi ma le tātou ma futanga ma le tātou Polokalame i le nei pō le wha leo pēr le nganga whaafutai pa i o le tātou o mafuta o ma pa anga o tau uma lamba le nei o unanga i lo tau lango ina pēr o sa mātou tau tua le au i le aso ma le aso i mole tuai le nganga whaafutai ia ai avatu foi malu i puenga i luto fina ngalo ma lauto whaafunga anga ia ma wha malulu atu ma wha maulalo atu pe aua ia i se pati po se a leu foi ua sala i lauto fita whaafonga Samoa ia mātou te wha au ioi atu a aurolo ma au atu i lauto fita whaafonga ma lauto tapo inga ina ia ma ngalo so mātou le ato toa i loto fina ngalo whakerisiano ia ma ia whale i le whale o le atua loto fina ngalo ia i se mau lalo o sa mātou a mio ua a i lautou se le whanga ma lautou mai mua mai ia ai o loo ta pu e pea le nganga o le atua e ala i sa mātou te talo ina ia fisoasoani mai lo mātou vai ma lo mātou le ato toa ia tu sai o le tātou palewhenga ia i le aso ma le aso o le nei pō ia alofangia le atua lau tō whainga malolonga ma se taimi mātou te momoe ai maua le toa malie fi le mū ia mese ai na ia saunga le mū ina ia ala whai ai whanunga mātango fie i le tae au mua ia fōringa pea au tau mai tātou uma e lo tātou tua alofa ia ala i lana sila whanga ma le tū singa o i tātou. Au tō ona masani, e pe on tau tuaina lau tō pa ia i le nei aso ma le telefoi o aso le vai aso o sue foina ma tūla epa ma te whato whaa soifu atu Samoa. Soifu.